bạn chìm riệp xua, chìm riệp xua. Lưu sâu khi ông chấp bát tê xong chui bạp phong, chìm riệp xua, chìm riệp xua. បាទជម្រាបសួរជម្រាបសួរលឺសូខ្ញុំច្បាស់ទេសូមជួយប្រាប់ផង បាទអរគុណ នេះគឺជានេតិ live ជាមួយខ្ញុំបាទសុកសុគន្ធ ធ្វើនៅព្រឹកថ្ងៃច័ន្ទ ម៉ោង 7 21 នាទីម៉ោងនៅភូមិភាគឆ្នេរសមុទ្រខាងកើតនៃសហរដ្ឋអាមេរិកត្រូវនឹងថ្ងៃទី10ខែមិថុនាឆ្នាំ2019សារជាថ្មីម្ដងទៀតនេះគឺជានេតិឡាយជាមួយខ្ញុំបាទសុកសុគន្ធធ្វើនៅព្រឹកថ្ងៃច័ន្ទម៉ោង 7:22នាទីវេលាព្រឹកម៉ោងនៅភូមិភាគឆ្នេរសមុទ្រខាងកើតនៃសហរដ្ឋអាមេរិក ត្រូវនឹងថ្ងៃទី10ខែមិថុនាឆ្នាំមិថុនាឆ្នាំ2019មេតិការឿងនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទលើកពីនេះពីនោះមកអធិប្បាយជូនជ្រាបដូច្នេះហើយខ្ញុំបាទនឹងលើកយកមកនៅអ្វីដែលខ្ញុំបាទបានផ្សាយនៅក្នុងថែមឡាញរបស់ខ្ញុំបាទ ឥឡូវនេះនិយាយអំពីរឿងស្រុកទេសយើងណាមនុស្សយើងជាឯកជនម្នាក់ម្នាក់ក្តីណាមនុស្សយើងជាឯកជនម្នាក់ម្នាក់ក្តីប្រសិនបើយើងមានសិស្តមខ្មែរយើងប្រែថាប្រព័ន្ធ each of individual មនុស្សយើងម្នាក់ម្នាក់ប្រសិនបើយើងមានប្រព័ន្ធណាប្រសិនបើយើងខ្លួនម្នាក់ម្នាក់នឹងយើងមានសិស្តមរបស់យើងបាទយើងមានសិស្តមរបស់យើងអរគុណធីរីខុសពីខ្ញុំ6ម៉ោងមានន័យថាខាងធីរីឯងនៅបារាំងនឹងលឿនជាងខ្ញុំ6ម៉ោង ប្រសិនបើយើងម្នាក់ម្នាក់នឹងយើងមានប្រព័ន្ធយើងមានសិស្តមណានឹងយើងប្រើប្រាស់ពេលវេលា 24 ម៉ោង 7 ថ្ងៃ 1 សប្តាហ៍ 365 ថ្ងៃនឹងរឹតតែមានប្រសិទ្ធភាពរឹតតែមានប្រសិទ្ធភាពទោះបីយើងមិនពូកែខ្លាំងក្លាណាក៏ដោយ ឲ្យតែយើងចេះតែប្រឹងប្រែងរៀបចំប្រព័ន្ធសម្រាប់ខ្លួនយើងដំណើរជីវិតរបស់យើងតាំងពីដេកដើរឈរអង្គុយធ្វើការងារគិតគូអ្វីៗធ្វើអ្វីៗទាំងសប្បាយទាំងការទុកជួបប្រទះនឹងបញ្ហាយើងនឹងមានដំណើរការ រលូនជាងពេលដែលយើងអត់មានប្រព័ន្ធឬអត់មានសិស្តមនៅក្នុងគ្រួសារក៏ដូច្នោះដែរបាទនៅក្នុងគ្រួសារក៏ដូច្នោះដែរបើយើងមានប្រព័ន្ធនៅក្នុងគ្រួសារយើងបើយើងមានប្រព័ន្ធនៅពេលដែល our family adopting and practicing implementing a family system ដែលខ្មែរយើងហៅថាប្រព័ន្ធឬក៏របៀបរបបគ្រួសារយើងគ្រួសារយើងមួយហ្នឹងក៏ដំណើរការងាយស្រួលណាដំណើរការងាយស្រួលដំណើរការរលូនដែរណាញាតិសន្តានយើងក្រុមគ្រួសារយើងក៏ងាយស្រួល
ภูมิฐานยังกันนะยังมีประปอนภูมิก่อนะ system in our community or village ยังก็งี้สรุปการจังในขนมประเทศได้บานอภิวัตรีจำร้านเชื่อนเลื่อนเกตังแต่เรียบจำในประปอนใน system ហើយគេកែលម្អប្រព័ន្ធនៅ ប្រទេសក៏ត្រូវការប្រព័ន្ធមុខរបររកទទួលទានក៏ត្រូវការប្រព័ន្ធសាជីវកម្មធ្វើចំនួនក្រុមហ៊ុនណាក៏ត្រូវការប្រព័ន្ធចាណាឲ្យខ្ញុំដូរមួកថ្មីមិនព្រមដូរទេមិនព្រមដូរទេទី 1 ជានិមិត្តរូបនៃភាពចងចាំលើការខ្វះខាតក្រីក្រណាកុំច្រឡំណាហើយសូមបញ្ជាក់ផងថានៅសហរដ្ឋអាមេរិកនេះមានគេលក់មួកសម្លៀកបំពាក់ណាបរិក្ខារមួយចំនួនគេធ្វើឲ្យវាចាស់គេអត់ធ្វើឲ្យវាថ្មីទេនៅប្រទេសយើងមិនទាន់ចម្រើនមែនតើយើងពេញចិត្តតែរបស់ថ្មី របស់ទំនើបរបស់រលោងនៅប្រទេសអាមេរិកនេះគេមានលក់សម្លៀកបំពាក់ខោអាវដែលគេធ្វើឲ្យវាចាស់គេធ្វើឲ្យវាចាស់ណាអញ្ចឹងមួកខ្ញុំនេះគឺមួកដែលខ្ញុំពេញចិត្តណាអញ្ចឹងនិយាយអំពីប្រព័ន្ធឬ អនុវត្តនៅប្រព័ន្ធចាប់ផ្ដើមពីការរៀបចំប្រព័ន្ធរហូតដល់ការយកទៅអនុវត្តសាកល្បងនៅប្រព័ន្ធនោះហើយបន្ទាប់មកអង្កេតការហើយឆ្លើយតបដោះស្រាយលើបញ្ហាដែលពេលអនុវត្តប្រព័ន្ធនោះវាចេញជាបញ្ហាមកមូលហេតុដែលខ្ញុំលើកឡើងអំពីប្រព័ន្ធ នៅពេលដែលខ្ញុំលើកឡើងអំពីប្រព័ន្ធខ្ញុំក្លែកមើលទៅកាន់ Facebook របស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំសរសេរដូចតទៅណាដែលខ្ញុំសរសេរដូចតទៅឥឡូវខ្ញុំលើកយកមកជម្រាបអំពីផ្លាកពាណិជ្ជកម្មផ្លាកចំនួនឬហៅក្រៅថា ជីហោបសាជាដើមណានៅស្រុកខ្មែរយើងហៅស្លាកពាណិជ្ជកម្មស្លាកចំនួនខ្ញុំនៅស្រុកក្រៅហៅផ្លាកខ្ញុំមិនសរសេរផចើងឡូស្រាអានឹងកបែរទៅជាសរសេរបចើងឡូហើយអានថាផ្លាកកូនក្មួយជួយកែខ្ញុំខ្ញុំសូមអរគុណតែខ្ញុំនឹងមានកម្មពៀវេរាមួយ រំលឹកអំពីរបៀបសរសេរពីសម័យមុនទោះបីត្រូវនឹងអក្ខរាវិរុទ្ធវចនានុក្រមឬមិនត្រូវខ្ញុំតែងតែរំលឹកណាខ្ញុំតែងតែរំលឹកដើម្បីឲ្យបងប្អូនកូនក្មួយឃើញអញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរបលាហាងតែអានថាផ្លាខ្ញុំចង់និយាយអំពីផ្លាយីហាវប៉ាណូ បដាណាឬក៏ទួងសញ្ញាដែលតាក់ទងនឹងពាណិជ្ជកម្មសាជីវកម្មមុខចំនួនសមាគមឯកជនសមាគមរដ្ឋលក្ខណៈទាំងអស់នេះហៅរួមថាយីហោឬផ្លាយីហោឬផ្លាខ្ញុំបានឃើញ
na yi hao nung pla chra na neu prate kampuchea yeung ke leuk pla dak yi hao laeng doy sase phiasa khmae khok doy sase phiasa khmae khok doy sase khwah khat neu sekdai peing chet nei kettayoh robos prate chet nung damnang nei prate chet do chea ka dai ke sase phiasa borate đặt bì lơ phê xa khmai rứ có kê ọt đặt phê xa khmai rứ có kê sọ xê nơi ạ xô đại kê prai tam ăn tên nèt máu ná kê prai tam ăn tên nèt máu khổ hai khi nhông khơi nhìn sở mặt tại cách nhắc tới đó rù rơ sla pla dì hào pa nô bạ đa ọ nâng khiom som chumiep tha ka dai te ramat te kach te doh nang te doh te ru rơ nang te aoy kai kon nang ni keu che ka anuvat dai khvah prasittapheap riechka mun cham bach tveu doichnoh te na avai dai riechka trou ka khiom ban sasei hai keu dombong jeung bangkaet chbap đại sẽ đầy ổng bì phá, dì hào, sla, pà nô, bạc đá, rư tuông bề nê chạy cảm. Cứ miên chấp bạp mùi, đại trái ổng bì nâng, hào chấp bạp nâng. Nâ, trâu miên sẽ cái đầy nài nồm. Rồi ổng lê kì hào thà guidance. Trâu miên sẽ cái đầy nài nồm. Bọn tố bì sẽ cái đầy nài nồm tớ, nâu khăn ông sầm nông nê chấp bạp nâng. Nó, vì bố chấp bạp nâng kể hai ta chấp bạp xa thê rả nạ. Để tệ tuông nâng vị xài phá, xlá, bà nô, dì hào, xà chi và căm, bê nê chê căm, chùm nuôn, chế đam lạ nâng lạ. À nông cư nì dây khlấy cư ổng bi dì hào. Mình chẳng chấp bạp. Để hai ta chấp bạp, mình mên chê ca bình dôn lê. Chấp bạp cư chê ca cổng nót bọt thán. Nhi tệ phép mùi này ca thua dì hào. Bần tốt máu, rốt trời miên sẽ cách đây bần dô lần này nóm. Đại là ruộm tiếng cùng ru phòng. Ná, hai chấp bắp. Nông, bèl thua hai sẽ cách đây này nóm. Kê rốt tay tay thua nơi bạch cho bọn phép. Đại phía sau ông khai hai tha update. Update cứ rốt. Đã ảnh vọt tới khuyên khóa khát rọt kè. Đồng bấy ai chụp bạp nâng, nâng ca bình dô là nâng, nghe chế riêp, chụp chế riêp đó, xa thê rả nát đại thư phơ cách ca chùm nuôn tầng ọt nâng. Nhưng chăng khi em lược ở tiêu hò chùn. Ô tiêu hò thà, prea hà rê chê na chạ Campuchia tùm râu đạch khát. Ai dì hào phá bà nô bà đá tuông sai bê nê chê cam tiàng lai trâu miên ạ xô khmai nô mục. Trâu miên ạ xô khmai nô mục. Hái bà priếp thiếp tư nâng ạ xô nây phê xa bò rà tê. Ố tì hó ná. Rót cầm nót đạch khát. Tha ạ xô bò rà tê. Trâu tâu chiêng ạ xô khmai. Nà, trời tâu chiên ạ xô khmai. Nà, bi phía pram. Rư gồm mùi phía pram. Dương gồm nót nơi bọt than. Chúc bác luôn. Tha ạ xô khmai. Ao tài sở xê nơi lơ sla. Dì hào. Pa nô. Bạ đa. Tuông. Bên nê chạy cam tân ơ. Đạch khát. Tu ạ xô khmai. Trời thông chiên. Tu ạ xô. Bồ rợt tê. Án ức mùi. Đạch khát. Hái. Ả xô khmai trời nô mục. Hái, Ả xô khmai trời nâu bì lơ. Miền này thả nô mục, cứ sở xê môn. Nâu bì lơ, Ả xô khmai ọt ách nâu bì krau mà xô bò tê. Ả nâng chụp bắp cầm nót anh chăng. Bộ tìa hó nó tiền á. Bộ tìa hó anh chăng. Bọn tốt mật tiệt. Khmien sla dì hào pla pa nô bạc đá tuông na. Đại bà tay phía xa bồ rà tế ạch miên phía xa khmai. Hàm khuất ọt ọt bà nâng khăn ông bà tế Campuchia. Khăn ông vị xoay bên nê chạy cam nâng chùm nuôn.
សាជីវកម្មមិនយកកម្រៃសមាគមធម្មតាគឺដាច់ខាតអត់ឲ្យមានការប្រើភាសាបរទេសដែលគ្មាននាំមុខនៅភាសាខ្មែរឧទាហរណ៍នឹងច្បាប់អាចចាត់ចឹងច្បាប់អញ្ចឹងបន្ទាប់មកទៀតហាមប្រាមដាច់ខាតមិនឲ្យមានអក្សរខ្មែរលើស្លាកផ្លាកប៉ាណូបដាតុងពាណិជ្ជកម្មឧស្សាហកម្ម ចំនួននិងសាជីវកម្មនានាណាដែលប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រប្រែភាសាដាច់ខាតអត់ឲ្យប្រើដាច់ខាតមិនចិនឬក៏យួនឬក៏អាមេរិកកាំងឬក៏បារាំងយកពាក្យរបស់វាទៅដាក់ក្នុង Google ហើយស្រាប់តែចេញជាភាសាខ្មែរមកយកមកវាយប៉ាយវាយផ្លាកវាយយីហោវាយបដាដាច់ខាតអត់មានត្រូវការធ្វើអញ្ចឹងច្បាប់ហាមមិនឲ្យពឹង Le artificial intelligence translating foreign language into Khmer. At our day, people at term thử. You let? And then ham. Oh, but to up my teeth. But to up my teeth. Ham on pi. Poor nay at saw, le pie, le ye how, le bada, le slat, le tung. That cat. ខេមរៈភាសាមិនត្រូវប្រើពណ៌ដែលមានពន្លឺតិចជាងភាសាបរទេសហាមទៀតហាមទៀតណាហើយដាក់កលឺមែនប៉ុន្តែដាក់កលឺមិនត្រូវរត់មិនឲ្យមានទេតិចដាក់អក្សរគេភ្លឺភ្លេចតែដាក់អក្សរខ្មែរហ្នឹងងងឹតអត់បានទេត្រូវ being highlighted being colorly correct អាហ្នឹងអញ្ចឹងអាហ្នឹងខ្ញុំកាន់ ទីហោជូនរបៀបគេធ្វើច្បាប់ដល់គេបង្កើតច្បាប់ហើយច្បាប់មិនអាចអត្ថាធិប្បាយបានទេច្បាប់គឺជាការកំណត់នីតិភាពច្បាប់គឺជាការកំណត់ភាពត្រឹមត្រូវនៃនីតិបទដ្ឋានមួយឬនីតិមាត្រដ្ឋានមួយដែលរដ្ឋឲ្យសាធារណជនដើរតាម ដល់ប្រកាសច្បាប់ហើយយើងត្រូវមានไกด์ដិនគឺសេចក្តីណែនាំអមជាមួយដើម្បីឲ្យពាណិជ្ជករអ្នកជំនួញអស់ហ្នឹងរួមទាំងអ្នកគូផ្លាកុំភ្លេចអាអ្នកគូផ្លាកផងអ្នករស់ស៊ីលើកផ្លាកលើកប៉ាណូលើកបដារកស៊ីបោះពុំតុងឆ្វាលេរកស៊ីបោះពុំកណាត់រកស៊ីបោះពុំស្អីក៏ដោយអាពួកអស់ហ្នឹងត្រូវតែចេះច្បាប់អញ្ចឹង ពេលនេះចកក៏មានច្បាប់ហើយច្បាប់ហ្នឹងក៏ត្រូវឲ្យជាងដែលបោះពុំរបស់អស់ហ្នឹងចេះពីដើមសម័យសម្ដេចនរោត្តមសីហនុណាក់ដែលពីដើមវាអត់ចេះសរសេរទេគេហៅគូអ្នកគូផ្លាកម៉ូតូផ្លាកឡានសុទ្ធតែចិនហើយចិនមកចំនួនចេះខ្មែរម្បែកម្បើទេណាចេះខ្មែរម្បែកម្បើទេប៉ុន្តែ ជាងដែលគូស្លាកឬផ្លាកម៉ូតូផ្លាកឡាននៅក្នុងប្រទេសជាតិណាចក្រកម្ពុជាអត់ហ៊ានឲ្យខុសទេតែខុសសួយមីឡៃឥឡូវគេផាកគេផាកឲ្យគេបិទអត់ឲ្យអាចិនហ្នឹងវាទៅគូផ្លាកឡានទៀតទេព្រោះវាអត់ត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងហើយបានជាផ្លាកឡានផ្លាកម៉ូតូផ្លាកកង់ផ្លាកកង់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាផ្លាកកាណូតអី มันได้งี้เข้าได้บองพ่อโอนให้เนี่ยได้สรเซนึงเกี่ยวกับกูไปโปรเจนต์วิอัดเจ๊กแม่แต่อักษรจังวิอักษรซุยสกีวิสอัดนะแต่วิอัดเจ๊กแม่ดิแต่มุกระโบวิวิโอซีคางกูพลาดอัดเจ๊กเข้าได้บองพ่อโอนอัดเจ๊กเข้าได้ส้มใบแต่วิอัดเจ๊กแม่ก็วิอัดเจ๊กเข้าได้ฮะนะออกคนไปหลอก សូមបីតអត់ចេះខ្មែរក៏អត់ចេះខុសដែរម៉ោង2អីបានវាអត់ចេះខុសពីព្រោះទី1គេបង្កើតច្បាប់គេអនុវត្តច្បាប់ណាហើយគេពង្រឹងច្បាប់នឹងការអនុវត្តដោយការណែនាំដោយសេចក្តីណែនាំមនុស្សយើងណាដែលតែយល់ច្បាប់មកទាំងខ្ញុំទាំងគេអត់យល់ទេច្បាប់មកទាល់តែមានការណែនាំណាវាមាន public guidance ឬក៏គេហៅថា social instruction ការណែនាំជាសាធារណៈអាហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូន
ដល់ការណែនាំនឹងហើយណែនាំឲ្យយល់កិច្ចការធ្វើផ្លាក់ធ្វើជីហៅធ្វើប៉ាណូធ្វើបដាធ្វើទងជ្វាលានឹងហើយមានកំណត់អីត្រឹមត្រូវហើយការណែនាំនឹងវាអត់ច្បាស់ទៀតវាទាល់តែរាជការនឹងរៀបចំនៅគំរូហើយទាំងការណែនាំនឹងគំរូនឹងគឺត្រូវធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពមានន័យថា update to make them convenient for the public to understand គឺធ្វើឲ្យសាធារណជននឹងយល់បានជ្រួតជ្រាបទាំងការណែនាំទាំងគំរូណាលោកអ្នកអញ្ចឹងណាទាំងការណែនាំទាំងគំរូទាំងក្បួនទាំងខ្នាតរត់ធ្វើការណែនាំអញ្ចឹងអ្នកដែលជាពាណិជ្ជករហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំសុកសគុណ បើទៀមកាហ្វេមួយឈ្មោះហៅថាសុកសុគន្ធភេសជ្ជៈឧទាហរណ៍ណាសុគន្ធភេសជ្ជៈដំបូងដើម្បីបើកសាជីវកម្មខ្ញុំត្រូវទៅសុំច្បាប់សាជីវកម្មដល់បានច្បាប់សាជីវកម្មហើយរាជការលោកចេញអាជ្ញាប័ណ្ណដើម្បីរកស៊ីណា សម័យសម្តេចសេនុយើងហៅថាបតង់ណាយើងហៅកាត់ហៅគ្រាមភាសាហៅថាបតង់ណាសម័យឥឡូវខ្មែរយើងចេះខ្មែរច្រើនហៅថាអាជ្ញាប័ណ្ណអីចឹងទៅណាបើនៅប្រទេសអាមេរិកគេហៅថាសាជីវកម្មណាគេហៅថាក្រដាសបញ្ជាក់សាជីវកម្ម ដែលភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា article of incorporation គឺក្រដាសបញ្ជាក់អំពីសាជីវកម្មដល់ពេលយើងបានអាជ្ញាប័ណ្ណហ្នឹងមកអាជ្ញាប័ណ្ណហ្នឹងមានអីនៅក្នុងអាជ្ញាប័ណ្ណទី1គឺឈ្មោះការរកស៊ីសុគន្ធភេសជ្ជៈឬក៏ហាងលក់ភេសជ្ជៈ សុគន្ធអីចឹងទៅណាអានឹងគេហៅថាយីហៅភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា name of business នៅក្នុងច្បាប់ត្រូវបើកបញ្ជីសាជីវកម្មថាតើនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា 25 ក្រុងខេត្តអញ្ចឹងឯង 25 ក្រុងខេត្តបើខ្ញុំនិយាយខុសសូមលោកអ្នកជួយកែ ពួកខ្ញុំជន់រស់នៅបរទេសខ្ញុំអាចដឹងតន់ 25 ក្រុងខេត្តនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាតើមានមុខរបរសាជីវកម្មណាគេបានដាក់ឈ្មោះថាសុគន្ធភេសជ្ជៈឬនៅប្រសិនបើបញ្ជីសាជីវកម្មបានបង្ហាញថាមានគេចុះឈ្មោះថាសុគន្ធភេសជ្ជៈរួចហើយ ខ្ញុំដែលទៅសុំសាជីវកម្មនឹងរដ្ឋរាជការអត់ត្រូវឲ្យអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំដាក់ឈ្មោះនឹងទេមូលហេតុអីពីព្រោះទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគេឲ្យមានសុគន្ធភេសជ្ជៈតែមួយទេស្រួលខុសត្រូវអីរដ្ឋទៅចាប់ទៅចងទៅផាកពីនៃអត់ចេះច្រឡំអានឹងចាំខ្ញុំនឹងនិយាយប្រាប់នៅថ្ងៃក្រោយអំពីរបៀប ដែលបង្កើតនៅប្រព័ន្ធរួមមួយអំពីការចុះឈ្មោះសាជីវកម្មមានន័យថានៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា 25 ក្រុងខេត្តអត់មានសុគន្ធភេសជ្ជៈ2ទេមាន 11 ពីព្រោះពេលដែលទៅចុះឈ្មោះហ្នឹងរដ្ឋឆែកឆេអត់ឲ្យមានឈ្មោះស្ទួនឈ្មោះភ្លោះឬឈ្មោះភ័ណ្ឌច្រឡំទេ បើវាមានសុគន្ធភេសជ្ជៈហើយយើងត្រូវដូរឈ្មោះនឹងថាហាងកាហ្វេសុគន្ធឬសុគន្ធណាភេសជ្ជៈលំហែកាយអីចឹងត្រូវតែមានអ្វីដែលខុសគ្នាពីពាក្យថាសុគន្ធភេសជ្ជៈ The incorporating the business registered in the Kingdom of Cambodia should carry a unique name which is not confused or duplicate
others. Mean they touch more than good that young one. Kung ye through a lip of on. Mean ka a pull a ha a cock gong room pond die, a check cock rape, put more mean the mui. The pip ban as archive a camden mow. Sarchive a camden with her mean chmoor. But thought my tit bom long name mocker ball. Cold down name mocker ball, the ball a. Look green face a jet. Look chap hoy. Look for let the pal. Chi upper pope body pope. Nung green pry prack and pick and pop. That look no nang. That look no nang. Thought by chap ram look and young man. Rook up bum wrong and look clack. How you look, don't I cry? Go get that look no nang and get her cold bum nong. Nah? Nah? Cold bum nong. By cheer saka. Anong. Toal tie, so quân pace jet, saka button bong. No knong chmunang, sachi become odd hide man, eh? How is cheer saka? Toal tie, sachi become nung joshmo. Robeep cheer sachi become saka. Meaning that you register your corporation, your incorporation in franchise business. But odd joshmun jung. Odd hide bag saka ban. Chbap group grong, or ting toat tows nye srulna. Jung, no knong, a nyap ban, rugo, chbap, a nyap, our Europe seeding, we mean chmu. We mean coal bum nong, ne car rosi. Bat saka timui, dat a saka, go bande. A timui, and jump dat the nat, and I go bande. Eh? Eh? Pantai to a mean chbap. Jung ti mui min chmu trum trai, ti pi min kol bom nong nei mok robor trum trai, ti bay min a sayatan. Dial a sayatan and trai chos mu, tai ba sun jit dal tangai bag hang cafe nung. Knyom do a sayatan. Trai chun dom nung dal rot sam sub tangai. Yang ju sam sub tangai. Umpi a sayatan to mai. ដាច់ខាតបន្ទាប់ពីមានអាស័យដ្ឋានមកអានឹងស្អីស្អីទៀតអត់សំខាន់ទេដល់ពេលទៅបើកហាងកាហ្វេខ្ញុំមិនត្រូវទៅសេយីហៅណានៅពេលសរសេយីហៅខ្ញុំមិនសរសេយីហៅខ្លួនឯងទេខ្ញុំទៅហាងមួយឈ្មោះវិរៈអ៊ុំឧទាហរណ៍ណាឈ្មោះវិរៈអ៊ុំវិរៈអ៊ុំហ្នឹងគាត ជាគាត់មានមុខរបរគាត់សរសេរផ្លាកឡានផ្លាកម៉ូតូយីហោពាណិជ្ជកម្មបោះពុំអាវយឺតបោះពុំមួកកាតិបបោះពុំស្ទីឡូបោះពុំប៊ិចអីឲ្យតែផ្លាកណាដែលភាសាអង់គ្លេសគេហៅថា banner គេហៅថា signage ឬក៏គេហៅថា decals ទាំងអស់ហ្នឹងខ្ញុំទៅវិរៈអ៊ុំហ្នឹងខ្ញុំថាខ្ញុំបើកហាងកាហ្វេបង Kì ao ấy cầm rú mau chăng chăng vô cầm rú ấy ra chân áo bọt kì miên sập hơi kì dựng bạc mưa sập hơi nè đọt bạc hai chieng và rẽ ôm nè nghe môn nè kì vô sập xây pla ở khi ông kì xong photo copy kì xong chùm long vô à nhà bán nhóm ạ đáp ba nè kì xong chùm long vô article of incorporation nhóm à chùm long à lấy name nó kì xong thọt vô nè kì xong thọt vô, tặng sai thán, tặng nềm nắng kì xong thọt vô. Đọt bê kì thọt vô hai dừng rư, cùng rưu ban hai, kì cu pla, kì cu tam sẽ bạp rọt. Chiêng chmua vỡ rẽ ôm nắng nè, tại cu khó. Rọt ọt pha khi nhóm đề. Tại pha chiêng dì hào. Sạp ba nế. Vì bố khi nhóm ban tại chúa dì hào, chiêng nắng cu ở khi nhóm. Né? Nơi bế đại plạc nâng khi nhóm vô mặt đạn nơi hàng cà phê khi nhóm nơi hàng cà phê plạc nâng. Né? Nơi hàng cà phê plạc nâng cư cư đòi chiêng nà. Bọc bùm đòi chiêng nà. Lớt tùm lái đòi chiêng nà. Bà khó. Khi nhóm đòi chiêng mà chắc rộng hôn ní. Ất tử tù bóng bì này đê. Cư chiêng nè bóng bì này. Bì bố plạc nâng dương ban chùa l. Chiêng đòi chế đăng phở. Hay chiêng đòi chế đăng nâng. Kì đạn nơi tè kì kì đạn tha. Dương khi nhóm chung mua về rẽ ôm. Né. Sa chi và cắm khẳng pla sla. Bạc đá pa nô. Tung chuê lê. Mua cả tắp a dứt. Nâng ốc bà có. Bên đây chạy cầm. Dương khi nhóm miên ạ nhạc bán lệch bà này.
cái đặt nên chẳng tè cái dương tư thứ cả hồ si cho mỗi kỳ tới à nâng trong trong thì dây về đường lực phạ đòi pê lực phạ gì hào hời nhóm trai chun đầm năng rệt ca nhóm hiệp tóc tu cả ai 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 hai nhóm chun đầm năng rệt ca ao kì máu truột pin nết trong cào môn nhóm chập đàm lụa rệt ca kì bạch chun phe nghe kì mọc mơ là gì hào sọc sọc quân pê sẽ chạy năng nè kì máu đó là kì dụ mẹt vọt bập ba sân kì mình dụ mẹt vọt tê kì dục vị cái dịp bắt vì đẻ ốm nâng mà mơ ta sla pla dì hào nâng cũng tự tưng bà na phải đòi bà na nè hai kì dục camera kì kì thọt dục hai kì bị nít mơ hai xóm rung trăm trái kì dục sticker tốt mùi bà bàn nè bà bàn bì thân hộp đáy kì dục tới kì bắt chom lơ pla nâng nâng trung khẳng sạch đam khẳng sạch vây nhé kì bắt miền này tha ạ nhà thô rì chá nâng bàn tờ bình nít hói thẩm thở bình cho bác hói kì bật tèm ôi mũi chăng bì ngay nâng tờ nẹ nà tô vá tha bà miền bà lì phúc ở lùi nà đà ngược ngược màu hói xu hồm chà hàng nà mũi nè nè lực lạ nâng lực gì hào lực khó à dương mà chà hàng ọt chăm bạch bà dô lây tê còn là phép tha gì hào khi nhóm bát miền tèm đại là rệt cá trượt bình đất hời chẳng ọt miên bà lít bốc ở lùi nà rư có ạ nhà thô sở mắt ở cách bốc ở lùi nà mà cua vô lùi bà nè cứ đạch bật hiếp chăm system là ồ ọt miên mà đọc bó kê ấy mà tha bó kê khói bá sân nà chê mình chưa tha kê sổ ọp cho bác dột lệ tèm nâng tài chạy tờ dột à lệ tèm nâng kì vay lùi gì hào nâng tài chạy tờ bì bố à kẹt thang trượt bình đất kì mà trượt bình đất hái kì áo ý lộ đầu hời được đấy ba sân na chia gì hào nâng việt bài việt bạc hai thứ gì hào thay mày cắt à tam nâng bật từ lời gì hào thay mày tới đáp án đấy ở trăm ba trút pin nét tiệt tế nè chẳng à gì hào nâng về thẩm thở gai ở trăm ba chân này sao mà tất cả họp buôn đọc nè ấy tự đọc bài kê ấy sau mà chụp rệt cá, ao thuê cá na đã miền bắc sệt đẹp, đại mình chăm bắt từ thuê cá anh na thập tài, quá từ đó bắt cái anh ngã nâng rệt cá mình cố thơ đi, thấy nhé, hay áo từ bắc cá, bắt than mệt từ than lủng nôm, anh nâng u u tới, tầm bốn vị ớt đa đấy bọn phồn, bên tai cá na dương miền bờ pon, u u tới vị đa hơi, nè. Mà chân nắm ở toàn đá bày chân nắm đá. Nâng hướng phá lạ, nâng nâng khi ông này dây bởi rương xa lạ nâng. Ất chăm bạch rệt ca, tất đó thử đại thử chương ấy, thật khâu hơi thì Ất chăm bạch đi. Nâ, hai việc khát dạng mạch. Việc khát công lăng rệt ca, bà tốt mà tiết việc ảnh nát thật bạch tẩy, bà tốt mà tiết việc khát bêl khi nhóm rộp xì. Bị bước bà ạ này nhát, ai rệt ca mò cử vi hành chân. Việc thuê ai business opportunity ở các nơi ca ruộng xì bọc nhóm việc khôi khát ở lại tại môn trái mà rộng khăn. Chẳng môn trái rìa chá nâng ở trái rộng khăn khi nhóm ấy đảm bây khi nhóm bác hàng cà phê nhóm lụa ở bán. Hay bạ châm nôl bọc nhóm nhóm bóng bôn chùn rọt. Nó, khi nhóm lên miên bêl về lìa bốc ở lùi nơi ta miên. Vì mình ọt tê, bọn tay phép ảnh nà thập bà tay trở bàn cặp bọn thôi chìa tẹp bà mà. Đáp án ấy, bọc ảnh lùi với nơi ta miên. Nhá, bọn tay, bịa khám ai xử máy khi nhóm về tha, bọc ảnh lùi mình ả ra rực bê. Ả ra rực nâng cứ bịa kìa mà phía xa mê nơi ta bọc ảnh lùi mơ ta khuyên chì rình. Khuyên chì rình nhá, khuyên giả mắt được cách nhưng sắp ta ai nà ai chẳng than ai, ai ai. Ôi nhai nhai, miền rọt vô ai câu mà nhai nhai. Bạn ta đọc từ mơ ta. Rê chá nâng môn trái thức ấy. Môn trái ta đọc lạc kê ấy chăng ta. Né. Tò vạc này chăng ta. Ai xếp ta bụng đọc bẹc cả đào ta. Xếp ta đọc cho mà hai ấy. Phú lai ngân tử vinh ấy. Môn trái nâng đọc thôi ta. Đại xa miền khảo ông tóc ấy. Bốc ở lùi nơi ta miền. Môn ớt tê. Bạn ta thuơ ai rê chá nâng. Phô rập hắng. Prâm prấy. Miền kết tử dù.
anong yo mol bok khnyom ve chanh chang men pok aluay ning ve bat phliem de na yo le yo khnyom ye men pok aluay ning bat phliem patai pek khmae tha ve si si oy sam ba sok sok oy sam na ba da bo dai ba oy sam ba ve khos oy dang khos trau dang khau kom oy sam mem sam mam kom oy sam mem sam mam kom oy become anarchic become so confused anong hai chia phnaik muoy nei ka leuk phla khnyom chmiep panang nang rabiep leuk phla nang chang bantop ma tiet na nei pel dae nyei pe rueng leuk phla lok neak dang hai ta parichenachak kampuchea mien 25 khaet krong prateh kampuchea panang pracheachon 16 lien neak na khnyom mon dang nei atra pet prakat tha praman phiek roy cầm sệt yên yon nè, khi mà đắng đấy nè, khi mà đắng tha ta phần màn phe rồi này bẩn đá chôn khmai dương, khi nông bờ tây cam bờ chia chia mà chả yên yon nè, khi mà đắng này, bàn tay tam tùng hôm bờ tây cam bờ chia bẩn năng, nè, riêng sạ một tô sạ lan sạ ấy ấy sập cục nữa, mình cua nam miền cổ phong cham bắt đập bong xiêm riệp phồng bình tê We are a nyay ra nyay hai khát Pêl khát vì lia Hai vì ọt miên tùm la phép ọt miên ai sân thân là phép ọt miên sa mô hạ phép Hai vì ọt miên pro sít tế phép ọt miên thử ca ai na sạ Cô phùng thông sạ tà cao sạ Xìm riêng bát tà bông Phnom Penh ấy mạch chăng tê Bà tê Campuchia cua miên sạ tà muối Né đại là chẳng đặt thả chia phía xa bỏ ra tế tại mà đó đặt thả Cambodia hay xua thả mạch bàn thử mạch bàn mình đặt thả Campuchia hay phá lê nâng còn chẳng đặt miên tè xả nạ mùi kì thả trời tại đặt xả lê nâng chìa lê khả mai khi nhóm xong ô côn nằm bì cùm nít tùm lây nâng khi nhóm ô côn nhóm xa xa cùm nít tùm lây nâng bọn tay miên bêl khá dừng tự đằng làm bì bà giáo côn nập hiếp tùm la phiếp bà xích tập hiếp nây ca bà lê bà tế Campuchia dương ná mà nước phía chả hơn chạy lê bà răng chạy lê ổng khá lê chia ổ đông mà cái tệ là ổn ná đại dương cú xa lê mà tô lan chìa khmai ná tay viên lùm bạc tử vinh Bịpruh, đòi xa ấy, đòi xa Chốc chôn bò rà tê, đòi về Đà hà nơ sọc khmai Hay bò về miên cụ thân nạ chả ra cho ấy Hay vượt vượt tàu chả ọp chả mơ lây khmai À nông, có việc bà Mùi tiết, bà tê Campuchia, bà chìa chôn dương có Mên là nguồn đò thân nạ ọp chả lây bà răng Nhưng chân dụ bò bọc nhóm Lây lan, lây mô tô Đạc chìa lây Là tặng Đạc chìa lây bà răng, đạc lây ọng lề Hãy kháng khảo ông nâng rưu kháng lơ đạc thạc Campuchia chìa ạ xo khmai tại kháng khảo ông đạc thạc Cambodia chìa phê xa bò tê. Hãy ọt chăm bạch bò phô bò ấy có cho ấy nà xo rô ấy ọt chăm bạch bà à lọ bò nâng tiết tê. Cứ bò bòn lê lan lê mô tô lê yên yôn tầng ơ Nâng lê cường chạc Trời chọc chmua Bên chôl tên nền này ruộm nơi khăn ông Central Computer Database Đại prai chế bệ xa khám ai tha Bỏ bọn tên nền này mất chậm Rứ bỏ bọn tên nền này ruộm ta mùi đi Ất chăm bách miên bắt bóng này đi ngọp hơi Bố bà chế chôn pram đọp liên nè อัตราได้เตะตรงอัมพีนะอัตราได้เตะตรงอัมพีเยียนยนต์เวอจำบัดดอลปนองเลยนะกึมไก่ไอ้ไอ้ไอ้นั่งมันเวงบางไอ้เจ๊ขมาจริงอังอ่ะเพลอคอมผังปยุลปีสตองดาวไอ้งี้สูบผาให้นึกเพลอเตียนจังไอ้จะเซ่โดยซีมได้ไอ้ดังปะบะปนาเลย
đăng bò ở tê để châu sọc xiêm và bạn bạn sọc ngay xong bay tờ xiêm có cái chọn cài lên lan lên một tàu đây nè nè chẳng ớt sẽ xây lên lan lên một tàu chia phía xa khám ai nâng về bằng nè nhóm ban thì dây prap hai tham miên mà tệ mua chưa đom cả tệ bạn thấy ở đom cả tệ cả na về ớt sruol về ớt nghe dương cục cường diên dôn được nông bà tế Campuchia mến miên tạc mai đà hà nơi lơ tạc đây mà rồi bài sợ mùi bón xôn xám sợ pram kì lô mai cà la đây công là ngơ bê nha đôi chân này hai dương thư áo phânê xa thiên nạ chôn tầng ớt chết đột tây cái đôi áo tầm mất đo Campuchia đăng thà lê diên dôn nâng chìa lê Campuchia hai bà nhập chạp bán bì bố tật bọc kỳ ngọp chọc bao chọc xài co kê nè đam bay group krong tầm lá phép ở nắng hãy thư ở nghe sửa khăn database khăn propon tên ở nơi computer đài lê rô măng ở nâng lê là tăng lê bà răng ông kê ở nâng ác ai tên ở nơi database đài mình men chia khám ai dương nạc bà ca computer nâng ác ai kê thư search table nè searchable database cứ tên là này để cái ai rêu rốt bàn không bỏ bọn computer nghe phóng hay ớt vay cho lòng tiệt xong bây tập tế Campuchia miền Unicode system vay lê khám ai chôl tập nông database có vay lê khám ai nè có vay lê khám ai tới ớt cho lòng chỉ chiến bị bố khám ai dương ớt miền numeric keypad smap data entry tê nâng ôi dùl công mà anh chanh mau cả bơ ẩm vinh băng ấy anh nâng băng nâng tờ ná công phát công si công sĩ liệu phùm bẹ nâng sát nâng tờ ná mấy công mình chong băng đa khuôn tờ tê si bài vị lạc chúc tớ ná mấy công chè tinh lò bò kê pra để khuôn mình vinh băng nọ chẳng công dốt ở đâm cái tệ nâng màn dây chứ mùi khi nhóm xong vinh cục lợi nâng tại khi nhóm cổ rút ở đâm cái tệ thật dương thử pra phía xa phải đôi sla lê dì hào chẳng dì hào viên mình men chia sla chả lạc tệ dì hào hán thử tầm miên phía xa khả mẹ bì bố ấy bì bố viên chia sla an sta lê chia sla nâng để kì lược lại máu mà nụ chả nằm rí ai lệch lan lệch một tàu việc tệ tôn nâng cửa thân nạ việc tệ tôn nâng cửa thân nạ việc tệ tôn nâng nha nha việc tệ tôn nâng cửa thân nạ việc tệ tôn chào ra căm việc tệ tôn chả hơn nạ đại dương trời pra lệch đại tệ tôn nâng lệch bồ rả tế nghỉ và tốt mất tiết tình ở nơi yếu nâng nha việc miên chả hơn liên nha đại dương thử phụ mô vô mà đạt được thông tin này database để database nâng dương ách chân ở miền typo error thì phải chế bệ xa khám ái cứ ca vi trở lắm chôn tức thông tin này khá nhóm luôn ai chế nét sơ xê database I did programming database programming khá nhóm chế này dụ kháng vi bình chôn tin này rộp chứ năm khi nhóm đăng tha à mà riêng đây bao mà nâng về vay chôl dạng mạch nè cả nà về vay chôl tới cả nà ạ xô nâng chìa ạ xô bò rà tê đây mình men chìa bạc bôn robot computer xông bay tay cổ rê khẳng thơ bông đại việc bà cắt secret code nè chìa interface mẹ phê xa cổ rê có bêl để về vay lê về ôi vay lê à mấy căng đây việc vay lê on đưa trò cắt 1, 2, 3, 4, 5 nơi khăn ông database xong bay tay cổ rê đại chia nẹ rộng khơi muôn kê nơi là gì đám bay thơ foreign language interface hay mách bán khi nhóm đăng vì bố mà xin chân áo nơi sau ẩm rích như thơ nơi sau cổ rê nhá, nâng khi nhóm xong chùm miếp ở vô lượng năng chẳng mà đo lượng sạ lê có lan lê một tô lê dân dân lê cường chạy thường ọt trời chọc chú mô nơi khăn ông bỏ bọn tên ở nơi computer ruộm mối hai thà bỏ bọn tên ở nơi ruộm rư hai thà bỏ bọn tên ở nơi mất chậm
ដល់លេខឡានលេខម៉ូតូនឹងលេខគ្រឿងយន្តកណូតអីអស់ហ្នឹងមកចុះនៅក្នុងហ្នឹងអាទិន្នន័យហ្នឹងត្រូវមានដោយតទៅដើម្បីបង្កើតបានទិន្នន័យរួមមួយត្រូវមានដោយតទៅខ្ញុំរៀបរាប់មិនអស់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំធ្វើឧទាហរណ៍ជូនទី 1 ឧទាហរណ៍ថាយើងបានលេខណាយើងបានលេខ0004 ដងហើយចុងក្រោយលេខ1លេខយានយន្តមួយគឺលេខស្លាកបន្ទាប់មកទៀតគឺប្រភេទយានយន្តបន្ទាប់មកទៀតគឺកម្លាំងម៉ាស៊ីនរបស់យានយន្តហ្នឹងបន្ទាប់មកទៀតគឺឧបករណ៍ដែលហៅថាជើងយានយន្តវាមានកង់ប្រមាណណាបន្ទាប់មកម្ចាស់យានយន្ត ឈ្មោះស្អីបន្ទាប់ពីម្ចាស់យានយន្តមកណាលេខប័ណ្ណបើកបររបស់យានយន្តម្ចាស់យានយន្តហ្នឹងគេមានប័ណ្ណបើកបរលេខគេលេខប្រមាណបន្ទាប់មកទៀតលេខកម្មសិទ្ធិគេដែលជាម្ចាស់យានយន្តហ្នឹងគេមានកាតគ្រីគេមានរេជីស្ត្រេសិនឬក៏អូនឺស្ហីបកាតគេលេខប្រមាណណា បន្ទាប់មកទៀតអាស័យដ្ឋានកម្មសិទ្ធិតើយានយន្តហ្នឹងអ្នកហ្នឹងនៅស្រុកណានៅផ្ទះលេខប៉ុន្មានមានអាស័យដ្ឋានលេខទូរស័ព្ទណាបើមានគេដាក់នៅក្នុងហ្នឹងបន្ទាប់មកទៀតគេមានទិន្នន័យមួយគូសបញ្ជាក់ថាតើបុគ្គលហ្នឹងឈ្មោះសុកសកុលហ្នឹងគឺជាអនិច្ចជនឬក៏ជាពលរដ្ឋខ្មែរឬក៏ជាប្រជាជនដែលមិនកាន់សញ្ជាតិប៉ុន្តែរស់នៅក្នុងកម្ពុជា គេហៅថា residential status ឬភាពស្របច្បាប់នៃបុគ្គលដែលជាម្ចាស់យានយន្តហ្នឹងគេដាក់នៅក្នុងទាំងអស់លក្ខណៈណាហើយទិន្នន័យទាំងអស់ហ្នឹងអង់គ្លេសគេហៅថា multi faces searchable database គេអាចរាវវាតាមលេខ យានយន្តរាវវាតាមឈ្មោះមនុស្សរាវវាតាមកាតគ្រីរាវវាតាមអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណលក្ខណៈឬរាវវាតាមអាស័យដ្ឋានលក្ខណៈយើងអាចរាវរកក្នុង database នឹងបានក្រៅពីធ្វើឲ្យងាយស្រួលតើទិន្នន័យមួយឆ្នាំនេះការចុះឈ្មោះក្នុងទិន្នន័យរួមលេខឡានលេខម៉ូតូលេខយានយន្តលេខគ្រឿងចក្រនិងកម្មសិទ្ធិអស់នេះតើវាមានប្រយោជន៍អ្វី ឥឡូវចូលដល់ប្រយោជន៍ខ្ញុំពន្យល់អំពីប្រយោជន៍ខ្ញុំរៀបរាប់មិនអស់ទេពីព្រោះខ្ញុំនិយាយឡាយសូខ្ញុំរៀបរាប់មិនអស់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំចង់និយាយអំពីប្រយោជន៍តើបង្កើតអាទិន្នន័យរួមនឹងវាមានប្រយោជន៍អីមានប្រយោជន៍ដំបូងគេបំផុតណាមានប្រយោជន៍ដំបូងគេបំផុតគេហៅថាប្រយោជន៍ស្ថិតិ គេហៅថាប្រយោជន៍ស្ថិតិគឺក្រសួងសាធារណការនិងដឹកជញ្ជូនមានស្ថិតិត្រឹមត្រូវច្បាស់លាស់អំពីចំនួនគ្រឿងយន្តហើយនិងចំនួនយានយន្តដែលប្រើប្រាស់នៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាគឺថា we have a very correct up to date database តាក់ទងអំពី motor vehicles នឹងទាំងអស់ អញ្ចឹងវាមានប្រយោជន៍សុខតិអានឹងមួយទៀតវាមានប្រយោជន៍ដល់ការបង្ក្រាបចោរកម្មពីព្រោះលេខឡានលេខម៉ូតូលេខគ្រឿងយន្តហ្នឹងណាលេខទាំងអស់ហ្នឹងងាយនឹងទៅចាប់ទៅចងទៅស៊ើបអង្កេតយានយន្តដែលបុកគេឬគ្រោះថ្នាក់អានឹងប្រយោជន៍ តាក់ទងនឹងសវត្ថិភាពតាក់ទងនឹងប្រយោជន៍ពន្ធដារណាណាតាក់ទងនឹងប្រយោជន៍ពន្ធដារកាលណាមានទិន្នន័យច្បាស់លាស់ពន្ធដារអត់ងាយបាត់ទេក្រសួងពន្ធដារប្រើប្រាស់ទិន្នន័យរបស់ក្រសួងសាធារណការដើម្បីជញ្ជាត់យកពន្ធដារអត់ចេះក៏បន្ទាប់មកទៀតណាវាមានប្រយោជន៍
cắt bần thôi chia tệ bà mà lờ ca cắt mua diên dôn khó chạp. Tính bà kê hai mình mà cắt mua. Ở tiêu hò tha chạp cũng nọt tha cao sập ngày. Bà dương tính mô tô rư tính lan hay dương mình prom cắt mua. Dương áo lôi kê hai dương mình prom cắt mua. Cao sập ngày, lỡ cao sập ngày. Rót miên sức phạ bì này, hướng ấy nè ai mình mà cắt mua. Thế nhé. Anong chia tầm la phía phong, chia sổ vật phía phong, chia khlâm xa tờ tuôn khó trái hai tha public responsibility in ownership. Anong có chia bà giáo mùi thùng. Tại miên bà giáo mùi tiết, đại chia bà giáo bên nếch cầm, chia bà giáo vị nị dục, chia bà giáo xa chi và cầm, chia bà giáo chùm nuôn. Đại kỳ trời cả. Cá ná dương miên tinh ở nây ruộm dân dân, hai dương thư ở về rồi luôn. Nơi bây năng, nè vị nị dục, nơi sọc mai cái vị nị dục kinh. Nhóm châu chất hai ta vị nị dục chuẩn. Nhóm vừa mình chạy hạ kinh năng. Nè vị nị dục kê ách mà vị nị dục lỡ ưu xa hạ cắm thế nê rạp ruộng. Kê ách lụa insurance, đòi xa khmai dương rệ chìa nà chạy Campuchia miên proper and efficient database of the motor vehicles operating within the boundary of Kingdom of Cambodia. So people will come in and set up insurance company. Bỏ ra tế cái đây, mà nụ khmai nông sọc cái đây, ách bằng cát bán cồng hôn thể nê rạp rộng. Lơ diên dương đừng ơ nâng. Nè? Đăng đế, đó bằng cát ca thể nê rạp rộng nâng tư, việc cắt bằng thôi. À, dụt tệ thua sẵn cung, tại tệ bốc kê ngọp vô lùi của vệnh lưu khám áo nhọt. Viên lên thử ca của vệnh lưu khám áo nháy, bảo bốc kê ngọp. Thế nè rạp ruộng miền chẳng. Dô lê, hai có việc cắp bằng thoi, tích đoan, đọc cho năm tới khẳng mục. Kê lên cắp, ở tiêu hoa đặc hiệu bạc lán, tệ bốc kê. Nhông ọt chăm bạch ruột tê. Pì bố nè sọc chụp dục và thái mà cắp các bạc hiệu mời. À nông hai chui rệ chá. Ôi khám ai dương nâng miên si vi lây. Bị bố khám ai dương tờ dốt, cặp thang dốt, cặp bắt tờ chạy tờ cặp kê. Đời xa kê bác bốc, nẹ sọc nâng không phùm than dương. Đời xa ấy, đời xa phây khai kê ruột. Nâng mùi, đời xa công hăng nâng tì bì. Đời xa dương ọt miên chùm nưa tờ lơ, chấp áp nâng tì bầy. Dương ọt dô lơ nơ sẽ kê đây dô tờ thô nâng tì buồn, lạ nâng lạ. Chẳng là nợ bê đời dương miên lan miên cá thế này rạp ruộng dù dù tới khăm hai tha bà bốc khóc trâu về xí xong tới lưu tù la cá nâng cồng hôn thế này rạp ruộng kênh vân trăm bạch tới xa lạp bà nữ tê nhớ lấy nâng chăng ủ xa hạ căm thế này rạp ruộng có kê ai bật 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 à lấy nâng kê chăng thế này à nà bà diên dôn dương vừa ọt chấp bà nô kê ọt hiên thế này đi hai bần tọa mà tiết bó sân bà kê thế này lơ diên dôn bỏ dương kì kết thay nà. Bị bố nâu khăn nông sở mặt tập hiếp nây ca kẹt nền nìa phiếp bật thoi bật than đại phía sao ông lê kẻ hào thạ actuary science. Cứ chưa cần nít tật xa mà giang đàm bây vị phiếp mơ bị phiếp bật thoi bật than rồi bỏ nẹ bạc diên dôn. Đói còn vác nơi tên nền nây a insurance company nâng has to triple charge the customer. Miền nây thay insurance company nâng, vì thử ta kết lôi thay insurance nâng mùi chiếc pi, mùi chiếc bay, mùi chiếc bốn đàm bay cực cồng tên nền nấy, đây mình chấp bạc lọ nâng. Nơi bếp đề rốt miền tên nền nấy chấp bạc lọ nâng à, à insurance nâng vì thao. Chẳng khám ai miền sở mặt tập hiếp, lôi cạ nâng tính sở bọt thầy nê rạp rộng. Tiếng nẹ cổ, tiếng nẹ miền ạch bà diên dân đòi miền ca thầy nê rạp rộng, hay ca thầy nê rạp rộng nâng ạch thư áo nẹ để kị bọc ngọt nâng, rồi kị bọc là bù nâng. Miền thay bếp, miền thay xong chừng ngư chất trầm trớ. Đói mình kể dục lối mọc bó lực máu đôi sạch đề rời chàng. Anh ông hơi thua ai tùm lấy khám ai nâng khá bố lãng. Si vì lấy nâng khá bố lãng. Sở vắt tập hiếp sừng cung nâng trời ban tầm quả. Sẽ cái đây dốt để thua trời miền chùm nưa chỉ xa thế nạ. Anh ông hơi chìa chùm nói đầy dương trời riêng bà bò nâng. Nhưng chăng mình mên là gì. Cả nâng lưng phá lan phá lạc một tố nâng cả nâng dây tư tập bài đ hay anh nông hơi để kể hai ta sọc miền bộ bọn. Anh nông hơi để kể hai ta sừng cung về miền bộ bọn. When the country has a system, the system work. Công chưa à ọt cơ buồn nâng. Công miền chùm nưa tới lưu khăn ông lưu xa. Châu bảo vệ đạch xa tử.
មនុស្សអាចរស់នៅប្រកបទៅដោយផាសុកបាននៅពេលដែលមនុស្សមានប្រព័ន្ធឯកជនក៏មានប្រព័ន្ធគ្រួសារក៏មានប្រព័ន្ធសហគមន៍ភូមិឋានក៏មានប្រព័ន្ធឃុំសង្កាត់ខេត្តក្រុងក៏មានប្រព័ន្ធថ្នាក់ជាតិក៏មានប្រព័ន្ធកើតប្រព័ន្ធអត់សូវឈឺក្បាលបងប្អូនគិតមើលតើមិនទាន់យល់ទេឥឡូវនេះប៉ុន្តែស្រុកខ្មែរពិតជាធ្វើបានពីព្រោះស្រុកណាក៏ដោយអូនឆៃក្រី ស្រុកណាក៏ដោយកើតមកស្រាតដូចគ្នាអាមេរិកក៏វាកើតមកស្រាតបារាំងក៏វាកើតមកស្រាតស្វីសក៏វាកើតមកស្រាតអាល្លឺម៉ង់ក៏វាកើតមកស្រាតអង់គ្លេសក៏វាកើតមកស្រាតអូស្ត្រាលីក៏វាកើតមកស្រាតជប៉ុនក៏វាកើតមកស្រាតចិនក៏វាកើតមកស្រាតហើយខ្មែរហ្នឹងមិនមែនកើតមកលៀកខោទេគឺស្រាតដូចគ្នាសង្គមមនុស្សកើតមកនៅក្នុងបុរីសម័យដើរស្រាតដូចគ្នាប៉ុន្តែសង្គមមានការវិវត្ត ហើយវិវត្តនឹងសង្គមគឺជាសង្គមមនុស្សដែលមនុស្សនឹងមានធម៌មេសញ្ញាហើយធម៌មេសញ្ញានឹងមិនមែនសញ្ញាទៅវាយក្បាលគេសញ្ញាទៅរំលោភលើគេសញ្ញាទៅកាប់សម្លាប់គេសញ្ញាដែលសំខាន់ជាងគេគឺសញ្ញានៃការបង្កើតផាសុកនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងហើយរបស់នឹងគេមានធ្វើហើយគេពិសោធន៍ហើយគេឆ្លងកាត់ការលំបាកហើយយើងគ្រាន់តែយកមកប្រើហើយនឹងកែច្នៃឲ្យទៅជាភាពខ្មែររបស់យើង រឿងអីដែលលំបាកជាងវណ្ណករគេខំប្រឹងគិតណាអ៊ីនវិនធ័រណាគេខំប្រឹងគិតគេខំប្រឹងអីឡើងបែកភ្នែកតម្រុំតែគេធ្វើ invention បានតែរបស់អស់ហ្នឹងជាវណ្ណកម្មសង្គមមានហើយស្រេចយើងគ្រាន់តែយកមកកែច្នៃណាណាមកសរេឲ្យវាចំសេចក្តីត្រូវការរបស់យើងហើយយើងយកមកប្រើហើយបន្ទាប់ពីយើងដាក់ប្រើទៅវាមានបញ្ហាអ្វីវាមានទំនាស់អ្វីយើងយក feedback យើងយក feedback of the problems នឹងយើងយកមកអនុវត្តវិភាគសាជាថ្មីហើយធ្វើការកែតម្រង់ making the adjustment and changes calibrate our application and reputting it back into implementation ដាក់ឲ្យអនុវត្តសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយស្រង់យកបញ្ហានឹងមកដោះស្រាយទៀតរៀងរាល់ដងយើងដាក់ផែនការមួយអនុវត្ត ផែនការនឹងមានបញ្ហាយើងស្រង់យកបញ្ហាយើងកុំលាក់លៀមបញ្ហាយើងយកបញ្ហានឹងមកគិតគិតហើយយើងដាក់អនុវត្តសារជាថ្មីនៅក្នុងផែនការថ្មីយូរយូរទៅសក់យើងរលូនហើយនៅពេលដែលរលូននឹងហើយតម្លាភាពក៏មានប្រសិទ្ធភាពក៏មានយុទ្ធធរក៏មានណាផាសុកក៏មានការងាយស្រួលសំណុកសប្បាយ ក៏មានអ្វីៗវាមានដោយសារការវិលនៃប្រព័ន្ធដែលយើងរៀបចំអញ្ចឹងអារឿងផ្លាកលេខឡានលេខម៉ូតូនេះប្រទេសកម្ពុជាត្រូវការប្រព័ន្ធតែមួយឯ unified database system សូម្បីតែខ្ញុំដែលរៀនកុំព្យូទ័រក៏បែកកបខ្ញុំជំនាញតាមត្រង់ database ប្រព័ន្ធទិន្នន័យ database សម្រាប់ប្រទេសកម្បុជា 7-15 លាននាក់ ឲ្យ 60-70% ជាកម្មសិទ្ធិយានយន្តទៅចុះ ណាក៏វាអត់មានអីពិបាកដែរខ្ញុំត្រូវការ programmer តា 50 នាក់ទេណាហើយ database planning ខ្ញុំអាចធ្វើជាមួយនឹង programmer 50 នាក់នឹងបានប៉ុន្តែបើឲ្យខ្ញុំទទួលខុសត្រូវវិញខ្ញុំត្រូវ hire programmer 50 នាក់ដែលជាខ្មែរអត់ចាំបាច់ជួលបរទេសទេ ខ្ញុំអាចបង្រៀនប្រូក្រាមើខ្មែរឲ្យចេះដឹងនៅ database structure ហើយឲ្យយកចំណេះហ្នឹងមកកសាងនៅទិន្នន័យបាទបន្តមកទៀតនៅពេលដែលប្រូក្រាមហើយយកមកដាក់ពិនិត្យមើលលំហូររបស់វាគេហៅថា database ណា database លំហូរប្រូក្រាមកាលណាយើងប្រូក្រាមហើយយើងកើតទៅជាទ្រង់ទ្រាយហើយដំបូងយើង sketches មានន័យថាយើងយកខ្មៅដៃមកគូកតតតតខខតតតតកតតតងតងតតតងតងតតតងតចចតតតងតឆអីចឹងអមួយតតតពីរពីរត្រូវយកបីបីបើបីមិនចាញ់ត្រូវបុចនៈសញ្ញាបុចនៈសញ្ញាកបុចនៈសញ្ញាខបុចនៈសញ្ញាកបើទៅដល់បុចនៈសញ្ញាហើយគ្មានអ្វីនឹងឆ្លើយត្រឡប់ទៅកន្លែងណាវិញរៀបចំអីហើយ database program ជា database អីទិន្នន័យអីសពគ្រប់ហើយបានគេយកទៅឲ្យបុគ្គលម្នាក់ទៀតហើយខ្មែរមាន អត់មានចាំបាច់ទៅជួលបរទេសគេហៅថា program analyst program analyst គឺជា programmer
đại miễn bọt bị sao không programming flowchart. Cái áo là program analyst nên kinh coi cái print all the sequence of the programming. Hay cái phá mà đáy rồi có bịch phớt bó cái thư ca viên để cháy pi lùm hồ. Đó kịp thư ca viên để cháy em pi lùm hồ ấy sắp cục hay chọc sắp cục program analyst hay cái ọt toàn đặt program nâng prao thế. Cái trái áo analyst mùi tiết chỉ analyst thân ạ tâu chê. Còn tại cái hai thứ data input sequences. Nè. Cứ chỉ nè chùm nên mỗi đại trọng là dây thả ta tua lệch và lọt tên ở đây nâng. Nè, tua lệch và lọt tên ở đây nâng. Trái đạc ảnh à môn ảnh à kào. Ô ti ho thật cả đạc mà sẽ lắc. Cả đạc mà sẽ lắc chia ảnh nhà bắn. Rứa có chia bắn căm mà sệt. Rứa có chia cả đạc xong qua căm mà sệt. Ta nè bêl dọc màu. Nè không cầm chút tớ ảnh à nè lưu ảnh à nè kào. People of programming flow with flow high. Nè? Programming flow with flow high. Bần tay. Database input sequence. À chật lọc này ca. Phải châu tên ở đây. Vì ọt toàn rồi luôn. Áo ấy à. Database tên ở đây. Nên vì mà bình đất mớ. Bình đất high rồi luôn. Hay vì nó khoảng mùi tiết. Cái hai là key strike efficiency. Rứa có cái hai là key stroke flow. Nơi bây giờ dưỡng prae mà riêng đáy đọc đám bấy nâng vay tu à sò. Nơi không Unicode System rưu nơi không phía xa bỏ tê cái đói. À mà riêng đáy bao dưỡng nè, cứ ọt áo vía khóc cần lồn đi. Bị bố cá nà dưỡng prae mà riêng đáy dưỡng vay chăng tới vía khóc cần lồn. Nét đầy vay nâng ách khóc, ách vay khóc bỏ đề miễn. Hái vía thua ai nét vay nâng dưỡng. Nhưng chăng Data Entry Clerk mà nụ đè miền cà chay đăng phai khang vay tên ở đây châu lớn men vay mà riêng pi chơi đi nhá hôm nay dương miền khác vay mà riêng pi chẳng ai chẳng đó khác vay mềm mui chẳng à thế database miền hỏi data entry clerk thử vay mà riêng đọc chẳng về miền key stroke flow bảo vệ cái hai tháp phép rồi luôn nâng lủng đập lủng đói nay mà riêng on cái lề nhá khi ông phai hôm nay luôn anh được bộ phim sao hôm nay ông ập chơi đã chẳng cái hai tháp mà riêng on cái lề mà riêng ông lý lệch nâng kia thử vô mà vị phía mơ thả ta mà riêng ông lý lệch nâng viết bật sật phía bà nà. Cái đói bị ca chết đăng mà riêng nâng ạ kia dọc tật đặt nâng không khí stroke nâng đại kì cái lùm ôn tên ở đây đa đập bê nâng ai viết xong xuân chẳng mà nâng vay vay bật phê của vay châu là ní cứ chìa phía mùi để kì co sang tên ở đây nâng kì co sang đa đập bê nâng đó kì xót co sang đa đập bê hay bán kì chạp đám vô mà prà. Đó kì chạp đàm vô mà prae nâng kì chạp đàm mơ kì đạch nàm bò đề miền. Tiêu hoa là mình chi cửa xa bán bạc bò lý khách ác nhà bán xa chi vật căm cao mình chạy chung hồn dân ai ta chia kì đạch ai ta chia kì đạch bò đề miền nâng kì chạp đàm stiếp stông mơ thả ta miền kì đạch bò đề miền bà mán phía rôi nơi khăn ông xa thể nạ chôn nâng việc khó plong. Có plong dạng mấy cả đá nâng về thư áo vay châu dư. Nhưng chẳng kì chụp cái program mấy ngày. Kì bằng cái database nâng bán chìa mà chạy mình đô stong đá mối. Tớp kì từ cái cả đá xa nam vinh. Miền này thà kì xong tế hai kì ọt đô xa lông đô cả ấy đô kre đi. Kì từ cái xa hà râm vinh. Chẳng à cả đá đợt áo bộ đề miên mà vay châu lắm. Bảo việc thăng thăng nạ dạng nà. Kê pra lì khách bọt than đầm bấy đô à cả đá nâng vinh. Đó kê đô mà chân năm, pi chân năm, tới pram chân năm. Đô sát bởi tế Campuchia vay xây cơ châu lắm. Vay bật nê. Dô lê bọn hôn dô lê. À nông hai đợt kê bằng ca tin ở nây bà nô. Vì nghe gì nà. Vì nghe gì nà. Xong bây ta mà nước chiên sạch môn lụa được nhông có chết phẻ bọn hôn đây. Hãy bà tế Campuchia sắp ngay khmênh, sắp ngay cao y cổ plong. Vì trẻ nè. Anh ông hai bà kát ca nghe ở về thơ. Vì miên bà giao, đó vì miên bọt bà sao tư. Vì tử thơ ca nơ Thái, vì tử thơ ca nơ Malaysia, vì tử thơ ca nơ Philippines, vì tử thơ ca nơ Singapore. Vì tử thơ ca ách ấy cái đó có cái chuôn về đây. Hãy cho bà về riêng chọc computer, vì trẻ tử thơ bập say nè. Anh à cái chuôn. Vì bố nơ khăn ông computer say, anh à nẹ thơ bập say nâng ọc chăm bạch tư xả la đi. Bọn phụ ổn đăng đấy à rương thư vập sai vập master ấy nâng nè.
គេអត់ចាំបាច់ទៅ college ទេគេអត់ចាំបាច់ទៅមហាវិទ្យាល័យឬសាកលវិទ្យាល័យទេអានឹងរៀនកប៉ិកប៉ុកទេដូចជាអា page maker ធ្វើផ្សាយពាណិជ្ជកម្មអីផ្សាយអីក៏បោះពុំមុខផ្សាយអារបស់ហ្នឹងគេរៀនក្រៅមហាវិទ្យាល័យក្មេងកាលណាចូលរៀនមហាវិទ្យាល័យបាន degree bachelor degree in computer science គេធ្វើឲ្យកូនហ្នឹងវាទៅធ្វើការនៅស្រុកណាក៏បានដែរដាប់តនេះមែនតើមកចុចចេះចុច Facebook ចេះធ្វើ website ឬក៏ចេះធ្វើ design អក្សរខ្មែរតាម page maker អីឬក៏ធ្វើ printing អីអានោះជារបស់ដែលរៀនក្រៅសាលាមហាវិទ្យាល័យអានោះខ្មែរយើងគេហៅឲ្យតែចេះធ្វើតកុំព្យូទ័រឯងទួច IT អាពាក្យ IT ហ្នឹងពីដើមនៅស្រុកអាមេរិកគេអត់ប្រើវាទេគេអត់ប្រើវាទេគេអត់ប្រើវាទេដល់ឥឡូវគេហៅ IT ប៉ុន្តែនៅពេលដែលគេហៅថា IT ណាកាលណាគេប្រើពាក្យថា IT បុគ្គលហ្នឹងមិនចាំបាច់បញ្ចប់បរិញ្ញាបត្រ4ឆ្នាំខាង Computer Science ទេ IT ហ្នឹងឋានៈវាគឺជាងជាង software ឬក៏ជាង program ប៉ុន្តែវាជាអ្នកណែនាំធម្មតាទេអញ្ចឹងកុំច្រឡំណាប៉ុន្តែខ្មែរយើងជោគជាំនឹងពាក្យ IT ហ្នឹងយល់ថា IT ហ្នឹងវាជាមុខងារឧត្តមឧត្តមមែនទេ IT ហ្នឹងជាងទៀតជាងថ្នាក់ទៀតណានៅលើ IT ហ្នឹងវាមានមុខងារវាមួយគេហៅ administrator ឬហៅកាត់ថា admin ណាហើយនៅជាមួយនឹង admin ហ្នឹងវាមានឋានៈវាមួយទៀតគេហៅថា networking engineer វិស្វករខាងប្រព័ន្ធគណិតបកម្មណាហើយមួយទៀតវាមានអ្នកសរសេរ software អ្នកសរសេរ software ប៉ុន្តែមាន2យ៉ាងអាមួយវាផលិត software អានោះវានៅក្នុងឋានៈផ្សេងតែបើវាសរសេរទិន្នន័យធម្មតាអានោះជា programmer ធម្មតាដែលតម្រូវការឲ្យមាន4ឆ្នាំក្នុងការសិក្សា computer science ណាហើយអាមួយទៀតតកតងតំណប្រព័ន្ធឬក៏គេហៅថា platform connectivity អានោះក៏វាជាជាងដែរឧទាហរណ៍ជា Cisco router certified អីហ្នឹងអានោះជាងទេអញ្ចឹងនៅស្រុកខ្មែរស្អីក៏ IT ដែរតែពេល IT មិនបានសេចក្តីថាយើងត្រូវការរៀន4ឆ្នាំទេអានឹងតាមខ្ញុំយល់ណាតាមខ្ញុំយល់ចំណេះខ្ញុំយល់ខ្ញុំយល់អញ្ចឹងអារឿងទិន្នន័យហ្នឹងបង្កើតឡើងមានប្រយោជន៍ណាគ្រាន់តែរឿងស្លាកឡានស្លាកម៉ូតូហ្នឹងណាគេយក database ហ្នឹងទៅប្រើបានប្រយោជន៍ច្រើនណាហើយធ្វើឲ្យប្រទេសកម្ពុជាคล้ายទៅជាប្រទេសប្រកបទៅដោយស្ថិតិដឹងទេប្រទេសកម្ពុជាសក្ងាយមានស្ថិតិអត់ទៀងទាត់The whole kingdom of Cambodia. Nah. The statistic data in kingdom of Cambodia sometimes being fragmented, sometimes is not clear, sometimes is not correct, sometimes is not updated, and sometimes is invented. នៅពេលដែលប្រទេសយើងមានទិន្នន័យប្រឌិតទិន្នន័យមិនទៀងទាត់ទិន្នន័យមិនច្បាស់ទិន្នន័យអត់មានបច្ចុប្បន្នភាពទិន្នន័យនឹងប្រើអត់បានហើយសួរថាម៉េចបានខ្ញុំដឹងអញ្ចឹងចាំខ្ញុំប្រាប់របៀបខ្ញុំដឹងប្រហែលឆ្នាំមុនរៀងរាល់ថ្ងៃខ្ញុំតែងតែទៅ World Bank ទៅ IMF ខ្ញុំទៅ World Bank នឹងខ្ញុំดู research ចង់ដឹងអំពីស្ថិតិរបស់ប្រទេសកម្ពុជាតាមរយៈ World Bank តាមរយៈ IMF តាមរយៈ ADB តាមរយៈ Singapore University ខ្ញុំខំប្រឹងទៅតាមដានដល់ខ្ញុំតាមដានទិន្នន័យទាំងអស់ហ្នឹងស្ថិតិទាំងអស់ហ្នឹងទើបខ្ញុំដឹងថាអូទិន្នន័យដែលស្ដីអំពីប្រទេសកម្ពុជាអត់ច្បាស់ទេហើយបើខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងបងប្អូនខ្លះជេរខ្ញុំភ្លាមតែឯងកុំភ្លើអាចេមសុកប្រទេសទាំងមូលរឿងអីទិន្នន័យអត់ច្បាស់អត់ច្បាស់ទេអត់ច្បាស់ទេសូម្បីតែ census នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា not done correctly គាត់ណាត់សំរងអត្រាចំនួនមនុស្សរស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងមានកម្មវិធីសម្រងទិន្នន័យប៉ុន្តែវាអត់ច្បាស់វាអត់ច្បាស់ទេពីព្រោះអីព្រោះយន្តការនៃការសម្រងស្ថិតិហ្នឹងវាអត់ profession វាអត់ជំនាញហ៎បើអញ្ចឹងទៅខ្ញុំមើលឃើញទិន្នន័យមួយចំនួនធំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគឺជាទិន្នន័យដែល flow ចេញពី base ផ្សេងៗដែល base ផ្សេងៗហ្នឹងជួនកាល
upman conducted the survey or auditing the data rưu auditing process nung in a proper way day. Hai ko at mien nè na te kai ban nè. Sua tha ta pate Kampuchea mien sathana phiet bap nung vi apply te. What happened if Cambodia having such issues? Is it strange? No. Ate. Pate toi ta taing te khwa khat jen. Pate Kampuchea chi pate toi ta ko taing te khwa khat. Pate Lao ko taing te khwa khat. Som bay ta pate Vietnam ko khwa khat. Pan tai khnyom chong ni ye tha. Kê mình đai dục bị khóa khát nâng đê áo phép khóa khát tê. Kê mình dục phép khóa khát nâng đê áo tê. Ở tí hô đôi chìa sở thẻ tệ, rồi bỏ dùn sọng ngay phà. Sở thẻ tệ mà chân nuôn, chìa sở thẻ tệ khlai khlai. Sở thẻ tệ chân còn chân này, chìa sở thẻ tệ khlai khlai. Hai cà na dường pra sở thẻ tệ khlai khlai, nâng không tua lê chẳng cung, sai tờ cách hệ răng là thọc. Thế này kia, dương miền cổ thân ạ, đòi xa bò rồi tế, việc đăng bí cho nó sao bò dương, việc vay cùng tích, át cùng băng khlai khlai rồi bò dương. Bịa mà mặt, mà nụ để châu chất cả họ kê, dù dù tới đá khăn ông phúm khá mạc kê. Là ơ khăn ông, vì phố đăng đặc luôn cả họ kê. Đôi khi nhóm sọc sụ quần, khi nhóm đại rút thốt ai khơi tăng bí khá mình, khi nhóm đại, video ai mơ cả lại nhóm thuộc rồi nơi tì kông New York. Bị bố khá nhóm ọt miên khlai ạ smau nha. Mọc bật đất rương ạ cọ bị khá nhóm tì. Vì khá miên ấy ạ cọ. Bị bố khá nhóm khá miên khlai ạ smau nha đi. Mạch bàn chân bị bố khá nhóm rồi nơi khá nhóm đăng thật luôn nhóm là ọ bà nà cọ bà nà. Hãy đọc bây dừng ọt lẹ ọt miên ạ cầm băng. Né. Bị bố bàn đừng dừng đá sát lên kì mơ bông xì lò. Mà nếu dưỡng đào sát rõ ngay kì lên mơ bông dưỡng ngay kì lên mơ kê phết dưỡng ngay bộ kì xăm phânêch. Bà tế chết mùi krom hôn mùi ai tầm miên bộ bôn miên tầm la phết. Kì lên xong xay à. Hay đó kì lên xong xay. Bắt chả mất ọt ách vay bà nè. Nít nhóm này dưới tử đăng làm bì ca sầm ngạp chết xên. Ca sầm ngạp chết kì lẹ. Bọn tài tinh nền này. Khi tới thưa ở tâm thời. Ở tiêu hoa được nhóm rốt xì. Miên mặt nét mà phép nhóm. Nó bông à. Hồ xì đôi bọn ái bông bôn ngò bái. Khi ở đồ xì đôi bọn ái nhé. Nó. Nó. Khi ở đồ xì đôi bọn ái nhé. Khi thường chạy thường chạy thường chạy. Đảm bây kì trần anh. Nhóm ọt chưa lờ. Tẹ xả nạ nâng tế. Nhóm chưa tha tẹ xả nạ. Đại miên bình chi trâm trấu. Nhóm ai đăng thay cái lối lối khi nhóm ai đăng thay với bát lối. Tôi thì vinh bà dân thì khi nhóm thưa bằng chi bằng lòng. Nghĩa đại thưa ca nơi chúng tôi khi nhóm bà kì bác bò lối cả dân ọt đăng đi. Vì phụ bằng chi dân vừa ọt chào lời tốt nâng tùm lá phép bỏ dân. Và tế chết mùi, cửa xa mùi còn chẳng này. Át cầm băng về miền. Phần tay kê mình đã dốt át cầm băng rương cầm bạc cầm bọc đề. Né. Bà tế chết mùi miên ca sầm ngạp chết. Tại kì ọt miên ca sầm ngạp. Khúc sọp tầng ọt tăng bì kì chơ là ai. Kì bông. Kì ôm. Pêng. Kì ọt miên ca sầm ngạp tế. Chẳng kì trái thơ giang mách ở miên tầm lá phép mà chờ nuôn lơ tên ở nấy. Đại là chìa viên bà chà mệt. Hay bà chà mệt nữa mến chìa khmang sạch trái đi. Bịa thả bà chà mất nâng nhẹ nà cái đôi. Ôi ta kì chong tuynh phá toa dương. Kì ách nâng tuynh phá toa dương bì bố tên nâng nây dương ọt cho bà. Ở tí hô đôi chân nam mà bọn bố nối cái giọt bằng mùi cái giọt bằng bờ. Currency speculator. Để đất nôn đòi lục George Soros. Bàn vay cùng tích thì nê kia cảnh đá nâu à dì ạc nê. Miên Thái Long chỉ đám đuôl phá ngà bố đời xa ấy. Đòi xa transparency về ọn. Nếu bố là tế việc sắc xa ẩm bí tinh ở nơi dưỡng, việc đăng thầy dưỡng, việc đăng chùm nói sao dưỡng, việc vay chùm nói sao dưỡng. Bịa bán là một nụ mà nét đại việc đá mà chết dưỡng, việc thẻ trường dưỡng đùa lắc. Mình chẳng hai bán chia cho năm một bọn bố nói cái dòng bớt chẳng nguồn lục chào và lịch dùng chai dốt thơ nhớ đoàn trái. Né. Bố currency speculator của anh là vay tập bí phố nghe. Tập buôn ngay thì nè kia bởi tế Thái Long.
sai thôn. Nơi bê nâng sang cái bộ bà chun mà bốn lên mà ngay. Đâm bây chúi con bê thì nè kia cả đá là Thái Long. The Thai government, Central Bank of Thailand. Choi Sorov còn dây phép sang cái bộ cả tha. Mình bạch bà chun mà bốn lên mà ngay. Bà chun pram bốn lên mà ngay ai Thái Long còn nơi ta đùa lè. Nơi bê nâng thì nè kia cả đá là bó sang cái bộ kì bán thư ca bà chà nà hai. Kê có chụp áo ấy. Kê chụp chui lôi chào và lết dương trà giọt. Chào và lết dương trà giọt còn xua tới sang ở bầu tham mạch có mình chui khi nê dương à xuyến. À lời này kì vay lôi bạc đùa lạ. Bà mình chui thế đùa lạ. Sang ở bầu phải hạt thang nè ai anh toàn sọc chật đùa lạ. Nơi bê nâng á. Mà đồ lá làng chật sập rạm bạc. Lôi bạc. Thuệ tùm lái phêm đời xa ấy. Đời xa tay tình yêu kia cần đàl. Này bởi trên là chạy thay lắng, miên chùm nói sao ấy. Hay chùm nói sao ấy này nè. Khi nhóm có đăng đài. Bộ khi nhóm sắc xa vì mù là hẹt này cả đua là lôm hệ ranh vật thọ. Nơi là gì ạ, khi nê chân em cài của mùi cài một bờ. Cả đua là lôm đã thông trên cái cứ đua là lôm thân yêu kê cần đàn. À Central Bank nâng vì hẹt bình sập đù đực. Cứ kì toát đua là món cái váy đua thân yêu kia. Hay xua cái đua thân á. Bên lưng thần này kia cả đá lên bà tế. Bà tế nà chạy thay lòng đùa lần ná. Bà tế nè chùm nuôi bà tế thay á. Chùm nguyên lưng thần này kia cả đá lắm bốc ẩn lùi. Đoàn chân nè bà tế cả mong tùm ninh bì bò rà tế đặc châu bà tế thay lòng. Thần này kia cả đá lên bà tế nà chạy thay lòng. Thư gà rong tì lờ ảnh xì. Letter of credit. Cá nà thần này kia cả đá lờ tù lờ gà rong tì à ảnh xì nâng. Tùm ninh bò tế kì thật đặc châu. Hay mách. Mách bàn chìa kê chưa lơ thần này kê cả đá. Vì bố thần này kê cả đá miên rạp thần này kê hai miên efficiency and credit worthiness. À nông cứ chìa lôi đồng có này ở tập tay bọt thầy. Hai thái bàn của họ kê thạc luôn miên lôi đồng có là dê rụ bay và thọ ổn rạ chiến á. Bỏng màn billion đô la. Đồ bê là currency speculator về sớp đăng. Việc sớp đăng tí mũi cứ việc bán sớp đăng ẩm bí rút bay và thốt ổn ra chết đã đồng khóa đôi thần yêu kê cần đá lấy về trên đá trả thay lòng. Tí bí việc đăng voucher invoice đã thần yêu kê cần đá lấy về trên đá trả thay lòng guarantee LC. Hai, việc look at the forward LC guarantee. Đó việc mơ khớ nhà LC guarantee cho nó nâng. Việc đăng tha vị cài dập bắt này ca thần yêu rạp ruông lưu prạc mù lợi thôn nâng rút bay và bạn ổn ra chết, mẹ hạ thần kê cần đá mong ổn thay tùm ninh. Đã hãy bởi trên là chạy thay lòng của mong bị bỏ tế máu. Vì mình tùm hỏi phép khẳng. Bố cứ lùi đến nơi khăn ông thần kê thay ách bóng bàn chùm nuôn tùm ninh ta chạy sạp ràm phía rối. Việc bắt mà phây ràm phía rối. Nhưng chẳng, chua sơ rốt quạt sai bó đề miền nâng tập rạp bà tế. Đã đặt tùm ninh chôl thay lòng thay. Này vơi bà giác á, thay ổn miền lùi ao gì. Bảo bê nâng thần yêu kia cần đáo thái chê sô rô. Thái anh cũng chơi lời. Anh mên lời. Nghe? Nơi bê đai thần yêu kia cần đáo nâng. To va chú môi sô rô. Sô rô còn nhạc sai bọc quát. Bảo bọn bọc quát dọc lùi bát đầy miên nâng nông bị phục lục tăng bảo mán. Dô mà chạy cháu lòi thần yêu kia cần đáo. Chạy cháu chẳng mấy. Kê bảo mô dọc lùi bát tăng ơ nâng. Đại kì tình bàn thao thao nâng kì dô mà lúc áo thần yêu kia thay lòng. Mà chắc bà tế thay lắng trở tính bà bạp chôl hay áo lôi đô la chẳng. Đó bây kì luộc lôi bạp chôl màu thay lắng chẳng lôi đô la ta áo kì. Riêng rõ ngay kì thơ speculation. Kì thơ phía cỏ. Đó ngay nè. Thế nè kia cái đá là áo lôi bà màn bòn liền, bà màn rồi liền, bà màn rồi liền. Bà kết tới nơi sao là bà này nè. Đó bây nè dây tới vì ổng ruôn tìp xá. Nè để miên lôi ba tầng ớt nè không bị phụp lúc, nòm hề lụa lôi chào. Ất, con trâu lôi ba. Vì bố dôl khơi ta thần yêu kia cần đá chạp đáng xào ấy. Đó bê nâng cho xa rốt gọt tên nhà lôi ba nâng ban rực tật thảo. Đó gọt ba nà lôi ba nâng thao gọt vô mà chạy chào lôi thần yêu kia cần đá thái, cần yêu kia cần đá thái ớt miên lôi đờ la. Ất miên lôi đờ la tự tinh lôi ba. À nâng hai kẻ hai thá, currency speculation. Đó ớt miên lôi đờ la tự tinh lôi ba chôl. Kị đặt mà riêng đài cho kết thá. Sọc thái ở bàn cá đi. Lôi bát đôi cả đạp bà con chẳng. Đuôn phìm. Ní hai. Chịp bạch chà mệt. Cá nà dừng ọt miên đa ta khúc con. Hai rì cho ra thái bao thái lăng. Chào về lết dương trái giốt á.
sang ta ri ach sang ta ri nom hai chang wang hai te sa phi ba la ke te sa phi ba thania ke ka dal mao so ta min loi sal man na sal pa ne pa ne pa ne hai choh mai ke tha jeung at te sa phi ba thania ke ka dal bo thai long tha ai dom cham tik na nei ai cha vlet som cham tik nyom te chai me chai choh chai lang mak sa phep yo ram tai jeung at min loi sal te rup bai vathu antara chiet ring snguot ta hai នៅក្នុងបេឡារបស់យើងអញ្ចឹងបានចៅវលិតគាត់ថាអញ្ចឹងសរោះនិយាយទៅហ៎អញ្ចឹងគេវាយយើងដួលហ៎បើវាយយើងដួលមានតែម្យ៉ាងឯងសាយហៅអាមេរិកឲ្យជួយអាមេរិកាំងជួយថៃឡង់ផងអាមេរិកាំងប្រាប់ថាអូខេ no problem IMF អញ្ចឹងហើយបានជាវាកើតអាសម័យកាលមួយដែលគេហៅថាយុគសម័យ IMFដែលជាមេគាឈ្មោះទៅរកការល្បីល្បាញរបស់លោកតាក់សិនស៊ីនវ៉ាត់ពីព្រោះពេលហ្នឹងតាក់សិនគាត់មករៀននៅស្រុកអាមេរិកគាត់ត្រឡប់ទៅវិញតាក់សិនគាត់មិនមែនជាបែងកក់គៀនទេស្អីទៅហៅថាបែងកក់គៀនបែងកក់គៀនប្រែជាភាសាខ្មែរគេហៅថាពួកបុរីជនបាងកកពួកអ្នកស្រុកបាងកកតាក់សិនមិនមែនជាពួកបាងកក់គៀនទេគាត់មិនមែនជាអ្នកស្រុកបាងកកទេដូចសិលបាអាចារ្យប៉អីអីហ្នឹងគាត់មិនមែនជាពួកបាងកកទេពួកចឡងស៊ីមឿងពួកចៅវិលិតយងឆៃយុទ្ធពួកសុចិន្ដាក្រពយុនអីពួកហ្នឹងគេចាត់ទុកខ្លួនគេគេបាញ់កកគៀនដល់ពេលតាក់សិនគាត់មករស់ស៊ីនៅបាងកកហ្នឹងដំបូងគាត់ធ្លាប់មករៀនបលិសហើយចិនគេឆ្លាតសម័យតាក់សិនគាត់រៀនបលិសពីព្រោះគាត់អត់ចូលទៅហ៊ានបានគេបញ្ជូនទៅច្បាំងអញ្ចឹងគាត់តាក់ទងខ្សែរបស់គាត់ដើម្បីចូលរៀនបលិសព្រោះបលិសគេអត់បញ្ជូនច្បាំងទេហើយមិនបានជាចិននៅស្រុកសៀមហ្នឹងគេចូលរៀនបលិសពីព្រោះចាញ់ទៅជួយធ្វើខ្នងឲ្យគូសាអញ្ចឹងតាក់សិនគាត់មករៀនបលិសដល់គាត់មករៀនបលិសដល់គាត់មករៀននៅស្រុកអាមេរិកអីចាប់សពគាត់ក៏ត្រឡប់ទៅវិញណាគាត់យល់ពីបញ្ហាគាត់មករៀនអាមេរិកពីរដងគាត់មករៀនមួយផ្លែគាត់ត្រឡប់ទៅវិញគាត់យល់ពីបញ្ហាដល់គាត់ចាញ់ពីបលិសគាត់តញ៉ែបានប្រពន្ធគាត់ហ៎ហើយប្រពន្ធគាត់ហ្នឹងមានឪពុកជាមេបលិសដែលគេចាត់ទុកថាមេកន្ទ្រៀងគឺជាបលិសដែលមានឥទ្ធិពលខ្លាំងអញ្ចឹងដោយសារតែការប្រពន្ធហ្នឹងតាក់សិនហ្នឹងក៏ចាប់ដាស់មករស់ស៊ីបាងកកដល់មករស់ស៊ីបាងកកដំបូងប៊ីបើMotorola Beeper អីសັບគប់ចុងក្រោយមកមុនរស់ស៊ីបានតាក់សិនបានដឹងច្បាស់ថាបនពុកលួយធំនៅក្នុងប្រទេសថៃឡង់ដែលរកលុយបានជាងគេគឺ Telecom Telecom Company អញ្ចឹងបានស្រុកខ្មែរយើងតែថ្ងៃមុខត្រូវកាន់ឲ្យជាប់អា Telecom ហ្នឹងពីព្រោះ Telecom ហ្នឹងទោះបី Huawei ទោះបីចិនអីមកជួយយើងក៏ដោយយើងកាន់ឲ្យជាប់ពីព្រោះ Telecom ហ្នឹងCambodian government will make a lot of money មានន័យថារដ្ឋាភិបាលប្រជាជនកម្ពុជានឹងរកលុយបានណាកុំឲ្យ Telecom នឹងទៅឯកជនណាតិចច្រឡំឲ្យទៅឯកជនអត់ទេណារដ្ឋត្រូវគ្រប់គ្រងសពចិត្តលក់ឲ្យឯកជនជាសេវាជាផ្នែកតែរដ្ឋគ្រប់គ្រងឲ្យបានព្រោះអានឹងលុយចូលរដ្ឋលុយចូលរដ្ឋអញ្ចឹងនៅក្នុងស្រុកសៀមនឹងវាកើតអាមុខរបរមួយដែលខ្លាញ់ជាងគេបំផុតខ្លាញ់ឲ្យល្ងើមគឺមុខរបរ Telecom ហើយពេលហ្នឹងវាមានក្រុមហ៊ុន Telecom តែ3ឯងតាក់សិនក៏ដឹងច្បាស់ថាអាហ្នឹងខ្លាញ់គាត់ទៅបង្កើតក្រុមហ៊ុន Telecom ស៊ីណវ៉ាត់ហើយក្រុមហ៊ុនហ្នឹងតូចជាងគេខ្សោយជាងគេប៉ុន្តែគាត់មានខ្សែឪក្មេកគាត់ក៏ដេញថ្លៃយកអា area Telecom ហ្នឹងបានជាតាក់សិននឹងកើបលុយរាប់ពាន់លានដោយសារតែអាមុខរបរហ្នឹងហើយនៅពេលដែលគាត់មានលុយគាត់ចាប់ផ្ដើមកវែងលុយហ្នឹងទៅឲ្យអ្នកនយោបាយដល់គាត់កវែងលុយទៅឲ្យអ្នកនយោបាយមានគណៈបកតូចតាចកប៉ិចកប៉ប់ដូចគណៈបកបលាំងធម្មាបោះចឡងស៊ីមឿងអីគណៈបកហ្នឹងមិនមែនជាគណៈបកថ្នាក់ជាតិទេគេហៅថាគណៈបកអេតចាយគណៈបកដែលរៀបចំអញ្ចឹងគេហៅថាគណៈបកអេតចាយគណៈបកអេតចាយមាន2អាមួយអេតចាយបាងកកណាអាមួយអេតចាយបាងកកអាមួយអេតចាយតាមខេត្តចឡងស៊ីមឿងគាត់
ប្រកាសអាគណៈបកអេតចៃប៉ុន្តែដោយសារគាត់ធាត់ធ្វើជាវាយក្រុងបាងកកហើយគាត់ជាអ្នកបាងកកគាត់ប្រកាសអាគណៈបកហ្នឹងសម្រាប់អេតចៃបាងកកអេតចៃបាងកកហ្នឹងគាត់គ្មានបំណងចង់ធ្វើអីគាត់យ៉ាងច្រើនណាស់ធ្វើជាវាយក្រុងតទៅទៀតអីចឹងណាពីព្រោះជាគណៈបកតូចគាត់ឃើញតាក់សិនមានលុយតាក់សិនក៏វិញលុយចូលមកក៏ហៅចូលមកជាមួយមកដល់តាក់សិនឃើញតំណើរតាខ្លួនហ្នឹង mean សក្តានុពលអាចទៅមុខបានគាត់ក៏ដើរចេញពីគណៈបកចឡងសៀមរឿងទៅប្រកាសកិច្ចការធំដុំរហូតដល់คลายទៅជាគណៈបកអីធំដុំរហូតដល់គេផ្ដួលនឹងហើយមិនបានគេផ្ដួលគាត់បានពីព្រោះតាក់សិនគាត់មិនមែនជាបែងកកគៀនពលគឺមិនមែនអ្នកស្រុកបាងកកនៅស្រុកថៃប្រកាន់ណាណាហើយមិនមែនអ្នកស្រុកបាងកកហើយរស់ស៊ីប៉ុណ្ណាក៏ដោយគេចាត់ទុកថាពួកអ្នកនៅ អញ្ចឹងគេមិនងាយឲ្យអ្នកនៅក្រៅនោះមកធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីទេគេឲ្យមនុស្សម្នាក់មកធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីគេមើលងាយចង់ងាប់ឥឡូវគាត់ងាប់បាត់ហើយឈ្មោះប៉ាន់ហានសិលបាអាចារ្យណាគណៈបកនឹងដូចជាគណៈបកថៃវឌ្ឍនាគណៈបកនឹងគេហៅគណៈបកអ្នកលេងសោកងាយកូនគាត់ណាប៉ាន់ហានគាត់ងាប់ហើយណាប៉ាន់ហានហ្នឹងគឺស្ដេចត្រាញ់សុផាន់បុរី នៅពេលគាត់ឡើងធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្នឹងគេចង់ផ្ដួលគាត់ដោយតាក់សិនអញ្ចឹងពីពួកគេចាត់ទុកថាមិនមែនជាបាញ់កកគៀនសុខថៃប្រកាន់ណាមិនដូចស្រុកខ្មែរទេហ្នឹងអញ្ចឹង អញ្ចឹងអា IMF ហ្នឹងវាមកដល់ចំពេលដែលតាក់សិនហ្នឹងគាត់ធ្លាប់នៅអាមេរិកគាត់ឆ្លាតនៅពេលដែលគេកំពុងតែបាត់បង់រូបិយវត្ថុក្រុមហ៊ុនតេឡេកមរបស់គាត់ហ្នឹងសន្សំរូបិយវត្ថុមានន័យថាគាត់គ្រប់គ្រងដុល្លារជាប់ អញ្ចឹងនៅពេលដែលប្រទេសថៃចាប់ដើមខ្សែធនក្រុមហ៊ុននានាខ្វះលុយដុល្លារក្រុមហ៊ុនតាក់សិនហ្នឹងនៅខ្សោយលុយដុល្លារអញ្ចឹងហើយបានជាក្រុមហ៊ុនតាក់សិនហ្នឹងឡើងទៅជាតេឡេកមយក្សហ៎ហើយដោយសារតែគាត់មានជំនាញហ្នឹងហើយបានគេឲ្យគាត់ធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីគាត់ចាប់ដើមដោះស្រាយបញ្ហារហូតដល់គាត់ឡើងទៅជានាយករដ្ឋមន្ត្រីគាត់ក៏ដោះស្រាយបញ្ហា IMF បានជាតាក់សិនលបៃមកលបៃហើយប្រជាប្រិយរហូតដល់សប្ដាហ៍ថ្ងៃណាណាតែបើសិនជាយើងមើលទៅតាក់សិនក៏ឆ្លាតមែនតាក់សិនក៏មើលពីក្រៅចូលក្នុងចំណែកឯអ្នកនយោបាយថៃមួយចំនួនមើលពីក្នុងចេញក្រៅអាហ្នឹងហើយដែលចាញ់ប្រៀបគាត់អញ្ចឹងអារឿងទិន្នន័យហ្នឹងហើយដែលគេវាយសៀមដួល ប្រទេសណាក៏ខ្វះទិន្នន័យដែរអញ្ចឹងប្រទេសកម្ពុជាយើងឯងក៏ឲ្យកសាងទិន្នន័យការសម្ងាត់ជាតិត្រូវតែមានណាការសម្ងាត់ជាតិត្រូវតែមានប៉ុន្តែទិន្នន័យត្រូវតែរៀបចំសម្ដាប់ធ្នាប់ត្រូវតែរៀបចំណាពីព្រោះអនាគតប្រទេសកម្ពុជាយើងរឿងគណៈបកប្រឆាំងខ្ញុំចាត់ទុកថាទីនេះចប់តែប៉ុណ្ណេះ លើកលែងតែសម្ដេចហ៊ុនសែនលោកទុកប្រឡោះឲ្យពួកនឹងមកវិញហើយបើសិនណាជាយោបល់របស់ខ្ញុំគាត់អត់សួរខ្ញុំទេខ្ញុំមិននឹកទៅបែកបោកហើយគាត់ក៏មិនទុកចិត្តខ្ញុំដែរប៉ុន្តែបើសិនសួរខ្ញុំវិញខ្ញុំប្រាប់ថាសម្ដេចត្រូវតែរៀបប្រព័ន្ធហើយគឺអត់ចប់ទេប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាប្រទេសនានាត្រូវការរដ្ឋាភិបាលរឹងមាំរដ្ឋាភិបាលប្រកែ រដ្ឋាភិបាលដែលមានយុទ្ធសាស្ត្រច្បាស់លាស់រដ្ឋាភិបាលដែលមានសណ្ដាប់ធ្នាប់រដ្ឋាភិបាលដែលរៀបចំជំនាន់បន្តទៀតដែលជំនាន់នឹងសិតជា professional អតិថិជនដូចក្មួយប្លោកដូចម៉ណែតដូចមនីដូចមនិតណាកុំនិយាយម៉ណាបងម៉ណាខាងមុខរបរណាកូនស្ដេចកលាហោម កូនដាច់ហើយចម្រិនកូនដាច់សាយឈុំកូនដំសណៃគ្រួសារអ្នកដទៃទៀតចំនួនក្រោយដែលសពថ្ងៃហ្នឹងហៅក157ណាតាមខ្ញុំបើខ្ញុំខុសសុំកែខ្ញុំណាក157គឺជាតំពាំងស្នងរស្មីអញ្ចឹងស្ដេចហ៊ុនសែនលោកត្រូវរៀបចំដើម្បីឲ្យពួកជំនាន់ក157ហ្នឹង មកដល់មានពុំមួយចំនួនហើយយោងទៅដោយការចេះដឹងរបស់សមាជិកក្មេងៗរបស់157ប្រកាសបានភាពរឹងមាំនៃការដោះស្រាយបញ្ហាសុខទេ
hay khiom ni dây lai số còn chẳng ba ngày khảo ý tới ốp ma thằng nhà miền sầm nắng ban chuột chỉ mũi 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 ở nông toa một có khiom dây chẳng nè lực lên ta quạt chừng ở một khiom ta khiom phơm phụ ai nè công dây cái chai hai khiom phơm phụ ai nè anh chưa ra bài nè à chọc xem à nông khiom cũng đang dây dạng vậy vấn đề my opinion is about them my opinion is about Cambodia nè Cambodia cứ chia sọc đại miên cả cứ chia sọc đại tử túc đắc thôi con trai chỉ non cào men con trai nhóm ấy bàn tay chia chấm này miệt tập phun nhóm là hốt đó thay nhóm oh thằng hai ông tư I still consider that I am Khmer chăng nhóm nơi ta sờ lạnh sọc lạnh tê chăng men men đây thằng nhóm ở miền cồn chỉ non non từ cồn nhóm mình kết tế Campuchia và tới ngọt miền Nam ngọt tới ăn chăng này ăn chăng này ăn chăng này khiêm trọng ơi khmui hơn nữa having a very very good chance to succeed their parental generation cứ trong ơi miền ở cả đam bay nâng ban từ tổ chức chạy hay ở cả từ tổ chức chạy nâng về chạy phát liệt we share the benefits to all Khmer nè tích rưu chán về nè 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 Nguyên chẳng. Chat Yen, it's a good question, but you deserve a good answer. Sometimes they know it, but there is some discrepancy on elder generations, where elder generations still bogged down in complexity of their social, political, and economic issues. Chìm lại, chìm lại tha, chung các khmer miên cầm nít. Bạn ta đòi xa tay mình toàn bàn ảnh vọt rưu mình toàn miền lát tập hiếp nâng ảnh nhạc ở ảnh vọt có khi nào toàn ảnh vọt và tôi mà tiết thử đằng bà tế Campuchia tôi bày miền khmer cho nó khảo mình bạn ta bà tế Campuchia miền issue mùi nâng cứ việc cài lan cục cho nó thằng ơ mình tha bà tế khmer mình tha bà tế ná đây việc cài lan cục cho nó kể hai ta generation gap prai chia bì xa khmer hai cùng liệt nây chùm non mà nữ nè để thưa ca cha cha nâng chuôn cáo quật có kết khóc đài cả thắng anh về mình toàn sloop chăm anh bằng hiền này anh bị là biết sloop bàn tay chuôn cá quật cha cha nâng quật ập bàn đắng đầm ná ba chập bàn là phết này bị phục lộ còn vắt khát mũi khmer khnề vắt khát bị sào tay còn vắt khát mà nơi chắc cứ ca vô đắng ẩm pi tầm ná này bị phục lộ chân từng son khang Now, young generation lacks experience. At the same time, older generation, elder generation lacks the view of global updates. Mơm khơi. Chẳng đôi bà tế chân chẳng. Bà tế chân. Bà tòa bì tên xe phình quạt dọc chàng xe mình. Đại trì ở kẹt lê khá thị ca bạc này gần đạc America. Bà trì chôn bạc đi vọt chân nơi sang hay. Thưa chìa tì giết nhạc lăng căn là chìa nuốt quát quát phát đám giang sư minh thà bắt tỏa bì chìa nuốt ai nhá cú nạc tại bắt đó là cá ai xâm phoan dụ chôn cô mình đi chân chẳng hai bàn bắt tỏa bì giang sư minh hầu chân tao quát làng mách bàn hầu chân tao quát làng hầu chân tao kì chặt tục thà chìa giang generation vì bố hầu chân tao tùm ná bài ground quát chân bì xâm phoan dụ chôn คอมมิวนิสต์จันปัจจุบันประเทศกัมพูชายังเหมือนอยู่ประเทศคอมมิวนิสต์โดยฉะนั้นเอาไว้ได้ให้ทากอ 157 คือจะคอมโพเนนต์ the way I understand it บ่ខ្មែងៗបើបើបន្លោឬក៏អ្នកណាមួយដែលជាកូនរបស់អង្គការបពាជាជនស្ដាប់លឿឲ្យខ្ញុំខុសខ្មួយជួយកែខ្ញុំ But the way I look at it, the field that you put late murder, my humble, is a component of future leadership. And if you move, you can. You can have a young one, you can have a strong set, and be some magic, the peep, the buck, or my humble. Be damn, the moon long say, my humble. Nhóm tay dốt chặt tục đạn nâng khla
Because in before A150 surfaced in Cambodia National Affairs, I did not pay attention to anyone else besides my investigation and compilation of those I call tigers. Mun ko moi ham pel chap dam chanh khom yo chat tok dak nang kla. Mech ban khom yo chat tok dak nang kla. Pi pro khom kleik meul the leadership component in Cambodia is the leadership component of the ruling power, where the power is being integrated, coordinated by the alliances. Pol kư omnach nơ Kampuchea kư chi mần mên chi omnach mịch châm ê. Kư chi omnach samuhapheap tu tuol khos trâu. Hay khỏi mà samnach ko luk samnach Hun Sen ko luk mien bsa chang dai tha mèn Hun Sen nưng chê ta nyei ban ê. Hun Sen trâu prom prieng chmuoy nưng samachik nei vuong ka omnach. Na? Nchang my prediction My prediction on the Cambodian power holders is correct. Cambodia does not have a unified, solidified, single component of power. But the power is by alliance. Chẳng, nơi phê đại khi nhóm ọt toàn khơi nhóm nạch nơi Campuchia trở succeeded by anyone. Nhóm ọt mơ khơi nhóm mạng sắp hiếp nà để ai tự chùm nua. Omnach nơi Campuchia ban khnyom ko chap dam thveu investigative study muoy hau tha ka saksa srau chrieu ampi kla hai mech ban nyom hau kla kla keu che kammaphibal thnak kandal dael ning khlai teu che kammaphibal chuan khpuoh knong anakot pachabon kla keu neu knong ayu 50 chnam neu knong the 50s range of age keu neu knong sabal ayu 50 chnam How many tigers in Cambodia control power in the structure? Khom chap tok tha kla. Tae khom mun sa se ko chung lo re. Khom sa se ko chung lo sa a. Na? Chang dok khom study. Ka pe khom study khom thoe compilation khom rok khoeng 14 kla. តែឥឡូវនឹងខ្លានឹងក៏ស្លាប់អស់ច្រើនទៅនៅសល់9ខ្លាស្លាប់អស់5នេះឯងស្លាប់អស់5ខ្លាឯងណាឥឡូវនឹងទៅខ្ញុំដឹងថាសម័យខ្លានឹងអត់ទេដឹកកលាអត់កណ្ណាទេអត់ទៅជំនួសស្ថាប័នណាទេខ្លានឹងគេសុកចិត្តឲ្យកូនគេកណ្ណាគេសុកចិត្តឲ្យកូនគេកណ្ណាទៅកើតកមួយហំពេល Anh ấy tam nhầm vô lê. Bà khmui khmui sạp lưu khóc chê bù cho nó. Yeah. I am a distant observer. You know. Bà khmui dây khóc khmui khmui chê nhầm cho. Ok. Yeah. Hai mách bà lướt mà nì dì. Trong ai khmui khmui đăng thạp bù nâng cò. Sở lãnh khmui khmui á. Sở lãnh khmui khmui á. Hai bù nâng cò tử tu lắm sko lắm. Trong đăng chăng. Hai trong đăng trong phép khmui khmui thà. Tôi bay nơi chăng ai bì mê tập phung rồi. ปูตายแต่យកចិត្តទុកដាក់អំពីមេត្តភូមិពូតែងតែយកចិត្តទុកដាក់មិនមែនតែត្រឹមគណៈបកប្រជាជនទេពូតែងតែយកចិត្តទុកដាក់គណៈបកដទៃតែវាមិនឃើញវាមិនឃើញវាមិនឃើញណាដល់វាមិនឃើញអ្វីអ្វីថាត់នៅក្នុងការអធិប្បាយដែលតាក់ទងនឹងគណៈបកប្រជាជន I'm sorry, I could not find any ingredient of power from the opposition parties, so-called opposition. I could not. So the succeeding generation to the retiring power holder in Cambodia គឺ ពឹង ពាក់ ទៅ លើ ពួក ក 17 អញ្ចឹង ក 17 ត្រូវ ធ្វើ ការ ច្រើន ណា a lot of works to do ណា អរង ចឹង ប៉ុន្តែ បើសិន ជា ពូ និយាយ ខុស ជេ ពូ ចឹង ណា កូន ណា ជេ ពូ ណា ព្រោះ ឯង នៅ ក្នុង សមាសភាព នឹង ឯង ដឹង ជាង ពូ ណា អរងចឹងចឹងចឹងត្រឡប់មកវិញសិនដាប់ធ្នាប់ប្រព័ន្ធណាចិត្តត្រាវងមិនដឹងថាអត់ណីកូន
Kyom Kompang, when yet banana, of your time I call young affair. Okay. Kyom Kompang, the Yating Papuana, people, with the system in place. Ba Papuana, Bantra, draft, form, organize, establish, and put into implementation. Gong top chung cook, like a home, come with an item. Nâng khai tới chứ con tốp chết mùi đại bà cóp tới đòi bà sức tập hiệp. Đòi xa bà bòn. Hả? À. Ngay khảo y. Hả? Khá mùi cả lá hào. Lúc ở đông dần ấy đấy đại chạp. Khlập cầm xa nửa cứ nhiên ấy nâng. Con ở lúc là tây tiết. Ruông tàng đi về chia phong. If you guys having the system in place, doesn't like la home look chapter Mahapati gonna be run very smoothly because you have bad sorte, you have a system in place. Yeah? Mình chăng á? Đôi à thi ấy mở à thi con con kim á với có squall nhom đây à khmui nó có squall nhom đây. Mình thấm tập anh ấy xong về con hôn trôi. Có mẹ nạ cụt à. Vì bố trôi bàn hiến tại con hôn trôi bàn hiến. Chẳng con khám ai bàn mà chỉ luôn sắp tập mẹ nạ cụt. Áo tại system nâng về nơi in place. Phải nâng cực vật áo cụt. Khang phân ai legislative branch. Khmui mình. Mình chẳng á. How the system in place, legislative branch will function successfully. Phnai khang national security, khmui manit. How the that system in place, but they come to your group. Chang everything is depend on system. You have to have a system. And then hai dai khnyom leuk yok rueng. ផ្លាក់លេខឡានអីហ្នឹងគេមកនិយាយភ្ជាប់ទៅនឹងគំនិតដែលខ្ញុំចង់និយាយអំពីរឿងជានយន្តគ្រឿងចាក់ជីហៅលក្ខណៈណាណាអេសូឡៃសូឡៃកំសួរខ្ញុំតាមពិតក្មួយឌីវិជាគាត់ជាកូនប្រុសរបស់លោកហុកឡងឌី គាត់មិនមែនមិនដឹងទេគាត់ដឹងច្បាស់កុំជឿការបំផិតបំភ័យការចាក់រុកឆ្កាឆ្កៀលប្របេថោកយល់ឃើញថាអាចផ្លុំទៅជាឲ្យកើតរឿងបានណាបន្ទាប់មកទៀតប្របេថោកមានគំនិតផ្សេងទេគ្មានអ្នកណាគេជឿលើការចាក់រុករបស់ប្របេថោកទេ ប៉ុន្តែប្របេថោកប្រើយុទ្ធសាស្ត្រមួយដើម្បីចង់ឲ្យសម្ដេចនាយកហ៊ុនសែនលោកខឹងប្របេថោកក្នុងមួយថ្ងៃអត់មានគិតរឿងអីក្រៅពីចង់ធ្វើម៉េចឲ្យសម្ដេចនាយកហ៊ុនសែននឹងហៅឈ្មោះខ្លួននឹកឃើញរឿងខ្លួនប្របេថោកសប្ដងថ្ងៃអត់មានរណសេពផ្សព្វផ្សាយទេរណសេពផ្សព្វផ្សាយរបស់ប្របេថោកមានតែ រណសេពផ្សព្វផ្សាយរបស់បេថោកមានតែ3ឯងណាអាស៊ីសេរីវិទ្យុសម្លេងសហរដ្ឋអាមេរិកនិងបារាំងអន្តរជាតិបេថោកយករយកវិទ្យុ3ហ្នឹងធ្វើជារណសេពផ្សព្វផ្សាយហើយវិទ្យុ3ហ្នឹងអត់មានព័ត៌មានផ្សាយក៏ entertain មានន័យថាលំហែកាយាជាមួយនឹងប្របេថោកអញ្ចឹងប្របេថោកអត់មានប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយអីទេគឺមានតែ3ហ្នឹងទេហើយដើម្បីឲ្យប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយ3ហ្នឹង entertain មានន័យថាលំហែអារម្មណ៍ជាមួយនឹងប្របេថោកប្របេថោកត្រូវបង្កើតរឿងប្លែកៗដែលបច្ចុប្បន្ននេះចូលមកដល់ the invention of fake news ប្រែជាភាសាខ្មែរគឺប្របេថោកបានឈានចូល ដល់ដំណាក់កាលដែលត្រូវប្រឌិតរឿងឲ្យបានច្រើនហើយប្លែកៗហើយឲ្យរណសេពផ្សាយនឹង
sai từ nông bờ tây campuchia tam rịa internet có đôi chia tam rịa sầm lén nè đó sai châu từ nông campuchia cô bầm non rồi bọc bể thau cứ trong ao sầm đại thôn sai quạt khăn đái bọc bể thau từ bốn cứ trong chạ ao sầm đại thôn sai lột và to mà tiết sầm đây trong cào bọc bể thau cứ thưa ao thôn sai chuột hay sùng đại chúa quật sao sùng đại chúa quật sao hả anh đang bảo tam nhóm sman quật sao quật sang tài loan mòn thà gì anh á ở anh chụp cả đó anh cục cuồng phải đây và nắng nhá chân ở à, vây đây chia mót bịa sùng đây bảo bê thao nâng cứ đam bay ao sùng đại hôn sai nâng dục tự chia dốc à râm từ sai mong chỉ mùi nâng hay à bà bọn sọp sai nâng cứ prai rà nạ xe bay nâng kẻ bì nâng ọt miền nâng hay nâ bê thamay bọn bà ôn khơi nhường mùi bà bọn lai show để có ôm trô bà bê thao nâ bà bọn lai show để có ôm trô bà bê thao sọp ngay có mình chăng ai bà bọn sọp sai nâng chê lục hôn sai đại và bé tháo ban từ tour school nơi chấm nói sao bọc luôn thá tăng bị pi pon đọc phẩm pel mau để ăn nhà ao bọc pon sập sai lại show nâng chê lục hôn sai nữa nè vía backfire phải chỉ biết sai cái máy thá ban từ tour paul vitamin chẳng phải bị tháo o cho ngọt đại miền ở casino bị chọc ngày bầm buồn cho mùi khnề o cho bị cắt ngọt hay phải bị tháo cầm bông tại chẳng thưa vị này vô lơ hướng nè tại phải bị tháo quạt miền cam pia về ria quạt mùi khi ông sừng kết mưa quạt tăng bị dù khi ông này dây này ở miền sọp quạt tàn tịch tại khi nhóm sừng kết khơi thập bảy tháo quạt miên cam pia về rìa ông lấy cái đó he has sin hay à cam pia về rìa nên khi nhóm song sai ta ọt chọc này tấm bốn với chập đám pi chỉ ta quạt lúc ta xâm nhiên lúc ta xâm nhiên quạt chia việc mình mà nè đại bù cái xâm đấy thay tầm mốt đại bà câu na sẽ nụ tự tù rọp rọp chừa quát ban con pro mà nè lục xong sở rì chìa brilliant gentleman nha? A very good political scientist nha? Hai chìa mà nụ miên sở mắt tập hiếp lục xong sở rì gọt chìa mà nụ miên sở mắt tập hiếp miên sở cái đây là hà nè bằng tay lúc xong rồi đi, quạt ban chọp cầm pia về rìa bị ở bục quạt lúc ta xong nhiên. Lúc ta xong nhiên bị đám chia giảm chất cả nạp bạc và chia thật bạc tái bằng đó bê mà châu bùm ra bà câu ná. Có chui vay chui đóm cả nạp bạc và chia thật bạc tái ôi trùm khuôn. Lúc xong rồi đi, kraui pi xong để sát krong dân nào chứ nam hà sạp buôn cho chú mô bọc chân áo chẳng priệp cái nạp bạc chia tay lục xong rồi rì quạt miên great ambition quạt miên mà hai chữ ta có phong phua quạt mình phổng chẳng quạt có pra nơi có lập bạch đại có lập bạch nâng việc lại tới chia tùm lộp cứ ca pra xùm đây nè anh đó việc lại tới chia tùm lộp đó mà cái chuyện nơi sở than tụt ông lê xong đây để chỉ thua năng có bán thơ áo lục xong rồi đi từ tu ca khôi khát biết cái máy tha với khôi khát pru mót á đó bê cái con nó bán con phỏ mũi chứ mua và bê thao cũng đi thả đôi khi nè bê bật áo ta sở phép ca chết
tum scale hay chit tum mà mắt tới khột cả bạch chân nhóm sẵn kết khơi như dư tới nhóm tha bê tháo bà hai chị khôi ca lại sao ta mọt này anh mình men nè bà bê tháo ọt miên trong bàn ấy bị lúc hôn xài nè khi nhóm không phẫn vị phía không phẫn đập không phẫn tam ta nè ọt miên xây đây bà bê tháo trong bàn nè rùm lùm hôn xài nè ọt đề trong chân nè hôn xài nè ọt đề bà bê tháo trong bàn tay chia tù ai lệch bì bà tòa bì hôn sàn. Bì bố bà bê tháo mình cầm nít kết thà mà bà tê Campuchia khá mẹ nà bà cài bà hà gọt. Đài nẹ gọt tà tù lô sko thà bà cài chê ngọt gọt rư gò nâu lơ gọt bán cứ sân đại hôn sàn. Xôm bây tà bà mà hạc sát gò nè khăn ông đuông chất bọc bà bê tháo ọt ai bà cài được gọt. Chẳng hỏi bạn chị bà bê thọc nó có chỗ mọt đó. Hay à chỗ mọt nó được khám hỏi chọn chẳng. Nè này giúp bài á. Cả là dường bỏ mát đó. Institutional figurehead. Bài chị bà xa khám hỏi cả là cả là dường bỏ mát đó sạch. Nè ông côi nông sạch thạp bán. Bà chị chôn thầm ở đây à chỗ mọt chỗ có á. Bà nẹ này dụ bái gà nà dương chỗ mọt chỗ có à nông kè hai thá bằng cách nơi bằng chi sài chà kè. Rứ có bằng cách nơi chùm nọt khám áo khá nông xe vê bô lê tích bọc luôn. Tăng bì chỗ mọt chỗ có nâng máu. Hai mẹn mà đón ấy việc bay đón. Bằng chân tới nhóm thơ ca phía co tới chó. Tha việc tâu mình hối tê. Bà bê thao ở miên trong bàn ấy tặng ơ. Cứ trong bàn tay thư tù ai thật bàn năng tế. Sở lãnh chết có ớt sở lãnh. Có ơn ta. Bát. Châu cơ chọc. Hai. Khoal khoai thao bà tế chết năng tay chìa mạch có ớt đây. He only seek satisfaction within his lifetime. Cứ khả năng chóng phẩm bình nơi mà hãy chạy ta bọc luôn, nơi bê lại khuôn rô riêng mình dịp vậy. Đã bắn năng nghe. Đã bắn năng nghe lúc nè. Đã bắn năng nghe. Anh ấy khi nhóm, nè dễ ní ọt miên sọp quát tên tích. Hai bà quát bà ra chơi nơi khả năng chỉ vứt nè dốt bái bọc quát. Mình men đòi xa nè nà đi. Cứ đòi xa himself. Và bê quát năng. Chẳng hãy bạn nhóm đặt ra hạ sản niên đặt bà bê thảo. Mà nước thay thân ổ. Ở đó mà cái tệ có một nồi. Chúng này đang có khổ. Tại bà bê nó phải thảo. Thứ ai cho anh chàng chủ tỏ lập bàn. Nên chẳng á. Mình chọn dây tỏ được tiệt. Vì bố khi nhóm có mình tỏ vào hướng năng này. Né. Mình tỏ vào hướng năng. Nên khi nhóm xong chụp hiệp. Chẳng vươn từ rương bà bố anh năng. Cứ chứ chùm nói xong khăn á lúc này. Mình hướng tới cả bà bọn. We need a system to work so that we can work within the system. Hay a system để work nâng kê phá ở tập bây giờ nghe. Kê phá ở chấp áp. Kê phá ở nửa dô bái. Kê phá ở sai tập cách. Nó. Kê phá ở tập bây giờ nghe. Mình chẳng nhóm bát xong ô con lúc này ấy đặt bắn. Dô chật tục đạn nâng lại sâu nhóm bát. Nhưng bạn xong chùm hiệp lý, xong ôi lúc nét, bạn bà cóp tất đói, sổ phẹn mẹng cổ. Hả? Chùm này, rương khó chôn ấy, có lúc nét đang ngay ta khi nhóm bật thọ chuẩn. Này dây ấy có ai mình khóc. Hả? Này dây ấy có ai mình khóc. Khi nhóm mình mên bệ ạ ra hàn đề. Khi nhóm chìa bật thọ chuẩn. Hay khmui khmui. Khmui khmui đây, ông lê hào tập princeling. I hope you understand my English, my broken English. Yeah? In 157 unit, you are the future. I wish you the success and congratulate your good works. And I encourage you to do good things for the benefit of yourself, your family, and your motherland. Thank you. Xong ổn.